Ассаламу Ӏалайкум. Буьйса дика йойла, суьйре дика йойла массеран а. Вайна тахана 28-гӀа эсаран беттан 2023-гӀа шо ду, 20 сахьт хан яьлла вайн Берлин хенца, Джохар-гӀалара хенца, 21 сахьт яьлла. Ша вега а марша вогӀийла. Суьйре дика йойла шу. Вай стрим YouTube канал тӀехь ю, Реалити, и TikTok канал Аслан Арцуев, окху чохь юьйцуш ю вай стрим. Вот, окху канал тӀехь ю вай. YouTube чохь ю вай. Так, ша вега а марша вогӀийла шу, ва Ӏалайкум ассалам, Бек Нохчо, ва Ӏалайкум ассалам, Адам, Довиле, ва Ӏалайкум салам, Мавидин, Буря, все, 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 я вас всех витаю, Лабас Вакарас, Мавидин, Довиле, я вас всех витаю. Так. Вай хьалгуллушехьа, шу вовшах кхийча, Украинехь долу хьал довзуьйтур ду ас шуна. ДӀаяханчу суткехь 740 муьжги вийна, 740 муьжги вийна. 22 танк югӀина, 23 боевой бронированный машен югӀина, 18 артиллерийский система югӀина, шиъ антиаиркрафти, исс БПЛА, кхоъ крылатые ракеты, 11 автомобильная техника, цистерны. Слава Украине, эр ду вай, слава ЗСУ, эр ду вай. Иштта хьал ду шуна вайн хьагуш дерг. Буьйса дика хуьлу, хьа а хуьлу, харчо, буьйса дика, де дика, марша вогӀийла. Ага. Так, шайн комментареш язъе. Ша вега марша вогӀийла шу. Йо. Здравствуйте, Киртука, здравствуйте, Литва, ва Ӏалайкум салам, Хьамзат. Марша вогӀийла. Так. Так. Спасибо, Киртука, спасибо. Так, давайте я щас. Вайна ма хаъара, вайна дуьхьал еш пропаганда ю, вай гӀовта вай ярчинца нохчий вай пабликашка. Хьуьйш со нохчий маттахь йолу пабликашка. ТӀаккха цу тӀехь Украинехь тӀом беш берш, гӀазкхий агӀо. Уьш палестинский цхьа музыка хӀиттеш, Палестин поддерживать еш, иштта оцу тӀе инкар хӀиттеш бу уьш, хӀунда аьлча нохчичун тӀом бан ца лаьа, нохчичун украинец враг, мостагӀа ца хета шен. ТӀаккха цунна мотивация волу, цунна мотивировать ван. И религиозный хӀума ду дуьйцуш. Кавказский къаьмнашна тӀехь дӀайсдарждеш ду цара уьш, карачаевцашна, кабардинцашна, суьйлашна, гӀалгӀашна тӀехь уьш бу. ХӀинца Палестинан гӀо дан деза, тӀом бан беза, иза дан деза, ваза дан деза бохуш. Цундела вай расслабляться, малолаш, дӀахаалаш, хӀара вайна тӀехь беш болх бу шуна, вай цу тӀам юкъе кхийса. Вай цу тӀам юкъе кхийса хеташ бу шуна. Цундела сема хуьлар-кх шу, вежарий. Так, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, милаха. Почему Эрдоган всегда говорит, но ничего не делает? Иза Эрдоган и хьал долуш ду, дела Эрдоганна кхин вегга уьш политикаш бу шуна, цара дуьйцуш долу цхьана хӀуманах теша мегар дац шуна, хьийза деш, нисдерг, политики муха хуьлу боху, цхьаъ багахь хуьлу, важа деш хуьлу, кхозлагӀнарг дагахь хуьлу. Иштта хуьлу шуна политикаш. Цундела Эрдоган вайн чӀогӀа бусалбачу нахана гӀо деш вуй, хӀара дуй, бусалбачу нехан защитник вуй, там, иза вуй боху, и бакъ дац шуна, иза лаам лаьара цхьа вайна цхьа орцагӀвала, цхьаъ вовлийла, цхьаъ вала а ваьлла вайна иштта, вайна гӀо дийр долуш, ну, и бакъ дац. Так, хӀара Шлоя боху юй хӀара? Кхинаг ю хӀара. Да, чечен. Шлоя. What language is this? Чечен. Чечениsch. По-немецки аьлча. И болх бу-кх вайн дуьхьал беш берг. Украинехь шуна ма-гарра, гӀаьскхи дӀахьокхуш бу, 740 саг вийна, дӀадаханчу суткех тӀаккха, вайна юха, юха, юха дагадаийта лаьа суна. Диц ца далийта, вайна кечбеш, вайна массарна а йоккха провокаци ю шуна. ТӀам тӀе кечбеш, тӀам тӀе дӀабахийта гӀерташ, тӀом шорбалийта, алсам хилийта гӀерташ бу. ХӀун хир ду, Дела ша воцучунна бен ца хаьа, амма хьагарехьа кхара беш болу кийчамаш хьаьжча, хӀорш хаза дикка тӀаман кечлуш бу, цу тӀаме ша верг чукхосса дагахь ву. Иштта хӀума ду-кх шуна, нохчий. ТӀаккха кхин хӀун ду? Европера аракхуьссур болуш бу шуна нах. Суна дагахь долларг хӀинца аракхуьссур болуш, иза кхийса безаш берш аракхуьссур бу кхузара. Но цаьрца царний бехк боцуш болу нах кхуьссур бу. ТӀаккха аша дӀадийцича шайга, шаьш чӀогӀа бусалба нах долуш, тхо бусалба доцуш, шайна бен истина йовза а ца йойуш санна, иштта цхьа куралла, сонталла бусалба сагехь хила ца езаш йолу, и гойту аша цхьацца болчара. Аша шуьга дӀабохург, шаьш лардахьара аша, шаьш цу Россина, шаьш гӀаьскхашца связанный бац. ГӀаьскхашца связанный берш уже под корягу заполз олу цунах, уже таба-тебан Ӏаш бу шуна. Царна, бакъдерг дийцича, бехк ца буьллу ас, царна цӀе яьлла, хӀунда аьлча уьш ша вега а мила ву хууш ду, гӀаьскхашца связанный мел вега. Даже вайна ца хаьа-кх, вай цхьаццанца гергарлонаш леладо-кх вай, дика кӀант хуьлий, но, цхьана семья юкъера хуьлу, и семья церан гӀаьскхашца царна болчарах хуьлу иза. ТӀаккха вай цу кӀанте царна гӀиллакх а долуш, нормально семья юкъера саг волуш санна, къамел ма дой, гӀиллакхехь а волуш, оьзда а волуш, кхин а волуш. ТӀаккха гергарлонаш леладо кегийчу наха, цхьаьна деш а, цхьаьна тренировкаш йина а, кхин дина, важа дина. Оцу наха а даже проблемаш ю шуна. Оцу наха а, хӀинца оцу цаьрца связанный вуй, хьуна хьан бала а бац, например, 20 шо кхаьчна волу жима саг хӀун бала бу, шен доттагӀчун там цӀахь деваша цхьа мент вуй, кхин вуй, ну, хезча, наоборот, цӀа вагӀа, хьан вагӀа, гӀо дан олий, ма олий вайчара, дац, иштта гергарло хилча, если что, гӀо деха. Иштта цу нахана проблемаш хир ю аьлла боху ас, хӀунда аьлча иш багахь бохку суна, хӀунда аьлча яккхий депорташ хир йолуш ю шуна. Хьан дийцарехь а, бехке берш шайх богуш берш буй, боккъала шаьш муьлш бу хууш берш. Царна уже хаа хууш уьш таба-тебана крыснаш санна аьлла вай царех. Крыснаш санна дӀа а лойчун Ӏаш бу, хӀинццалц даг тӀе буй бетташ, Кадыров, Путин, Россия бохуш берш. Мичахь ду шу? Аьлла, иш арадовлийша цхьа жиммал, гайтийша шаьш, ролик яккхий чукхоссийша, Тхо кхузахь ду, тхо Россица ду, тхо Путиница ду, тхо Кадыровца ду аьлла. Цхьаъ вала, вер вац, вер вац. Ну, цӀа вуьйцуш верг вер ву, хӀинца уже цӀа ваха кечвелларг дуй. ХӀунда аьлча уже ша верг на чемоданах Ӏаш бу. Царна ма кхин кхерам бац. Царех виснарг вуй кхузахь. Нагахь санна бӀаьрг тӀе ца ухчу виснарг. Цуьнан сразу зарплата хьаладер ду, ценность хьалаер ю, хӀунда аьлча дикка церан могӀаре, церан рядаш, жим поредеть дийр ду, иштта цхьа хӀума хир ду. Дукха бай уьш-м шайн ден дукъе бахаш, оццул бойуш болушехь, кхачалуш болуш а бац, болуш бац. Бац, Хьамзат, кхачалуш а бац. ХӀинца полный мобилизация йина яц. ХӀинцалц цара йина йолу мобилизаци ахчанций, ӀегӀавиний, тюрьмаш чуьрий, бомжиший, и шайолу вокзалашкарий, и шайолу бичеший, и шаьш хьалагуллина. Уьш ю в основном чувахканаш. ТӀаккха цхьацца верг хьал обманом ахча даккхий, там уголовный дело дӀакъовлий, хӀара дий, важа дий бохуш, иштта цхьа хӀумаш леладеш, ишттанаш гуллина бу. Ну, уьш атта бу, хӀунда аьлча тӀам тӀехьа герз ма дуй нахехь. Иштта ницкъ дӀавигнарг и чӀогӀа кхераме ву, чӀогӀа опасный ву. ХӀунда аьлча цхьа саг тоьаш ма вуй, командир верг, кхин верг а тӀаккха. Заградотряд йоккха ма ца хуьлий. Царна тӀе герз тоха, командир ве, кхидерг дан. Цундела уьш пока ца кхойкхуш бу цара, цундела езаш ю царна и мотиваци. Палестинехь санна, хӀинца Украина гой шуна, Палестиница, Израилица ю, тӀаккха вай, хӀуна Аляска хьайогӀу. Ну, бред ю иза, вообще цхьа а логика йоцуш хӀума ду и дам. Вообще, ну, шайн долчунах цхьа хӀума, цхьа сварганить волий цунах, собрать цхьа хӀума дан гӀерташ ма бу, шайн долу, шайн оццал аьшпаш биттина, оццал нахана откровенно шаьш хуьлийла. И тахана Украинехь джихад ду бохуш берш, селхана Россин дуьхьал джихад де баьхна болу молланаш бу цу юкъахь, дац, и къамелаш деш. Цундела эхь хеташ нах бац, цхьа ши копейка эхь долуш нах бац, но и наха массо а агӀо вай цу тӀаме дахийта, тӀаме чу кхийса вай. Кечлуш бу-кх уьш. Хьан хетарехь хӀинца хӀора дийнахь санна кхара еш йолу, хӀокху беш болу кийчамаш хьаьжча го, атомный удар хир йолуш ю. Хьанна тухур ю, мича тухур ю ца. Ну, вайна, валаза дийна висинчунна, юха шарахь, может быть, окху шарахь атомный удар тоьхна аьлла хаза мегаш ду шуна. Россино испытание йина шен атомный бомбана. Сразу же Американо йина испытание атомный бомбана. Американо кераяьлла цхьа бомба ю боху, цунна испытание йина, кераяьлла бомба. Муха эккха хьийсина уьш, тӀаккха кераяьлла бомба цхьаьна тоха езаш хир ю-кх. Нохчийчу и тухур яц аьлла, дог тешна ву со. Ну, яккхий гӀаланаш ю Россия. Цу чу тухур ю, Кавказе Дала мукъ лахь тухур яц, Нохчийчу хӀетта-хӀетта тухур яц. Хуур ду-кх. ЛадугӀур ду вай. Свободу Ичкерии, слава Украине, смерть клятым ворогам. Героям слава. Героям слава. Black Hawk. Ва алейкум салам, Шамиль. Ва алейкум салам. Бехке берш за Путина, за Кафырова надо депортировать полностью вместе с корнями. И новость гинийра суна, Хамас боху къа йина хӀума ю Путин волчу яхана. И Аслан хӀун эр дара оцу хӀуманах лаьцна? Адам, селхана вай стрим чохь иза дийцара ас, гӀазкхийн маттахь дара иза, давайте вай нохчийн маттахь хьахийр ду вай. ХӀунда аьлча йовзийта муьлш ю, хӀун ю, Хамас хӀун ю, уьш муьлш бу бовзийта беза вайна, массарна а хаа деза. Так, хӀинца кху чохь яц сан иза. Иза сан Facebook чохь ю, хӀинца вай Facebook чохь шуна новости йовзийтар ю. Хамас еана, Москва баьхкина, Хамаси Иранни вовшах а кхетта, шайн Ӏамелаш дина. Аха. Яц соьга, кхуза яц соьга иза. Ну, доцца аьлча, гӀаскхий поддерживать беш бу. ХӀинца бераш ду, я даже яржеш видео ю, бераш ду, палестинский бераш ду, Кадыров Рамзане кхайкхам беш, гӀо дан вагӀара, туда-сюда бохуш. 500 миллионов, 400 миллионов, 400 миллион Ӏарбо воцуша, гӀаскхашна воккхавелла волу Кадыров ву кхойкхуш верг. Цундела къа а хета, хала а хета, и дойуш долу бераш, и адамаш а бехк боцуш болу. Цига йинерг йоккха провокаци ю, ас Хамас бохуш йолу оцу террористаш. Законна провокаци ю там. Цхьацца волу цхьа жуьгти вара суна кху чохь яздеш, реза воцуш, ас шайн агӀо, нийсо агӀо ас лоцуш, ша бохучунна тӀе ца товш, цхьа реза воцуш, цхьа къамел ду, и цо боху цу тӀехь, Басаевс динарг хӀун дара, Будённовске ваханарг, Хамасо динарг санна ма дарий иза боху, тӀаккха. Шаьш динарг нийса хета, больница Будённовске, Бесланехь школе. Цуьнга язда, цуьнга жоп дала карах а ца даьлла, дӀавита аса, но иза иштта дац иза, хӀунда аьлча киллер олу-кх вай саг вуьйш волу саг. Саг вуьйш волу саг засаде охьахуий, хьавогӀуш волу сагана, безоружный, герз доцуш долу сагана герз а тухий, вадий дӀавуьйту. Герой вуй иза? Вац. Герз туха вообще ницкъ а ца беза, вообще цхьа хӀума а ца деза. ПӀелг тӀе таӀбала ницкъ бен кхин цига уьйш бац. Я доьналла ца деза, я майралла ца еза. БоьгӀалла еза. БоьгӀалла еза. Ахча дуьхьа саг вуьйш верг вуьйцу ас. ТӀемалочунна бокъала тӀом а беш, ара а ваьлла лелаш волу сагана шена дуьхьал герзаш долуш нах болуш, ша вен а мегаш волу хӀуманна, вот иза ву, иза ду, доьналла ду, и майралла ю, нийса некъа тӀехь и валахь, тӀаккха ял ю цунна, массо а агӀо. Даже нийса некъа тӀехь воцург а майра ву, иштта ара а ваьлла лелаш верг. Харц валахь а, и шен ша вуьйр а волуш. Цундела Басаевс динарг гӀала яра Будённовске хьаяьккхинарг. Дина Будённовск гӀала яра хьаяьккхинарг. ТӀаккха шайца лазийнаш, байинаш а эцна, шайна го бан болабелча гӀалана уьш оцу самый йоккха Ставропольский крайехь больница ю, Будённовский айга. Цу чу бахана, цу чохь оборона лаьцна, шайн лазийнаш тобойтуш, дӀа а ца бовдуш, бовда а ца бовдуш, и ша волу заложник эцна, бойда грузовикаш тӀе а хойшина, автобусаш тӀе, машенаш а хойшина, бойда Нохчийчу хьала а ца боьлхуш, тӀом бира цара. Цхьа а зуда ца йийра цара, цхьа а бер а ца дийра цара. Шайна герш диттачу хенахь, мел бакъ ду ца хаьа суна, хеззарг ду, шайна герш диттина, шайна масийтта штурм а йиний, цкъа 8 сахьтехь йина моьтту суна царна штурм. Шайн накъостий дӀакхелхича, шаьш бохуш йолу условия выполнить ца йича, боьрша нах расстрелять бина цара, шайгахь хилла болу полицейскеш, военный, кхиберш. Бесланехь дара иза. Цхьа а вада ца ведара, требованеш яра цигахь, тхо ма дай аьлла. Хамасо ца йира и требованеш. Хамасо просто жуьгти бу аьлла, просто байина бу нах. Бен дӀа а воцуш, зуда, бер, воккха, жима, бен дӀа а воцуш. Иштта байина бу. Абсолютно бехк боцуш. Цундела Басаевс динчунца нисда, жуьгтичо а, соьга яздинчо а нийса ца боху иза. Кхечара а шайга алахь а, хаа дийш ду вайна, разный хӀума ду иза. КӀело йина ведда дӀавахарий, дӀа а хӀоьттина, вала кийча а волуш, бойуш ма барий уьш цу чохь, байа а ма байиний, Будённовскехь а байара, цхьацца берш, масийтта кӀант вийра цигахь, Бесланехь почти ша вега вийра, требованеш выполнить ца йина. Иштта Первомайскехь иза ситуация яра тоже, гӀарчӀара позици лаьцна тӀемаш бина, тӀаккха уже прорваться дина шайгара герз дӀадолуш дӀабахана бу. Кольцош прорывать деш, минный поляш ду. Цундела Хамасо динаргий, вай къонаша динаргий, вообще разный хӀума ду шуна иза, иза цхьацца нисдеш, цхьацца хӀумаш олу. Вай хьала Израиле долу хьал ду шуна. Палестинцаша Ӏарбой бу шуна. Нету палестинского народа, не существует. Дац шуна иштта къам палестинский. арабский народ Палестины бу уьш. Палестина латта ду, цу тӀехь Ӏаш Ӏарбой бу. Всё, иштта ю шуна цигахь долу хьал. Цу Ӏарбоша цу Израилиг пачхьалкх юьллуьйтур яц аьлла церан коча бахана бу шуна уьш. Вайга гӀазкхий вайна муха баьккхина коча шуьга шу пачхьалкх хуьлуьйтур яц аьлла. Шу латта тхан латта ду аьлла вайга гӀазкхаша. Иза Ӏарбоша боху цу жуьгташка. А и жуьгтий цигахь баьхна бу эзар шарашкахь. Къуръан тӀехь, Библи тӀехь, Тори тӀехь, массанхьа яздина ду. Уьш цигара буй, цига баьхкина буй. Пайхамарша дуккха а жуьгтий хилла, цу къоман юкъера, цу меттера бийлина бу. Иза ма религи ю, иза ма кхин истори ю. Кху латта тӀехь Ӏаш болу наха шайга пачхьалкх кхоьллинчу хенахь, и пачхьалкх цаьрга ца кхуллича, дӀабуьйлабелла бу и, болабелла бу и тӀом. Вайн, хӀинца вайгахь, Израилигахь хуьлуш болу ницкъ хуьларх, вайгахь цаьргахь йолу Америкера, Западера поддержка хуьларх, ницкъ а, таро а, шадерг хуьларх вай. Вай чу а дахана Ставрополь хуьлийла иза, я кхин латта хуьлийла иза, даьлча хьа а доккхуш вай, охьаховшан хуьларх, гӀазкхашкара хьа а доккхуш, толам а боккхуш, кхин а цаьргара латта а доккхуш. Иштта хьал ду шуна жуьгташкахь дерг. Царна тӀехьа лаьтташ Америки, Англи хилар бахьана долуш, цаьргахь ницкъ хилар бахьана долуш. Вайгахь просто и ницкъ ца тоар бахьана ду, вай хилар, вай дуьнено долчу дитина, давайте сами разбирайтесь аьлла, иштта Ӏаддитина хилар. Иштта хӀума ду. Цундела, дӀахаалаш, окху чохь дуккха нах бу Ӏехабеш, пропаганда еш, гӀазкхашца хилла, Путиница хилла, Кадыровица хилла бохуш. ТӀаккха вай иштта теракташ, ХАМАСо йина йолу теракташ, вай тӀемалоша йина яц шуна, вай цкъа а цхьа зуда бер ца дийна шуна, вай цкъа а иштта цара еш йолу кӀийлонаш ца йина шуна, тӀом болуш хенахь. Мирный саг а валам велла, дӀатухуш, хьатухуш. Но иштта целенаправленно иштта расстреливать беш, цара санна иштта цара лелийна дац. Иштта хӀума теракт хилла, ша цхьа эккха а эккхаш вуьту-кх, маьрша герз буьйнахь доцуш болу нахана юкъе а волий эккха цхьацца верг. ТӀаккха цунах нийса дац иза, бехк боцуш болу, маьрша болу нах байар нийса дац. Амма тӀаккха а даже и ша эккхаш хилча, ша валар цо тӀелоцуш хилча, хотя бы иза честно ду иза. Дуьйналц ду иза, дац. Къайлаха, хӀума а кхоьссина, эккха-эккхатан вадар иза нийса дац. Цундела и хӀума хаа деза вай, вай единственно вай Дудаев волчу дуьйна дӀадохуш долу вай Ӏедал, вай Президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия ю шуна, в лице Аяда Идигова, Аллы Дудаевой, там, других лиц, цу юкъе бохуш болу. Цунах вай нейтралитет ю, йоккха спектакль ю, цу вай президиумо, хьааьлла ду шуна. Цундела шаьш аса гӀазкхашна гӀо дан лууш дацахь, шаьш просто так провокация лууш дацахь, тӀаккха цхьа нохчийн кӀант а аша дуьйцуш дерг бакъалла цхьаъ ду моьттуш, теша а теш, дӀаводахь, и къа шуна тӀехь ду шуна. Вуьшта гӀазкхий шайн ма-хуьллу гӀазкхашна бохк белларш шайн ма-хуьллу болх беш бу цу тӀехь. Цхьаъ мукъана вай цига дӀа а вахийтина, цигара цхьа видео яккхийта. ТӀаккха и ас со алар хӀума чӀогӀа дийшаш ма вуй цхьацца верг. ТӀаккха и хӀума бахьанехь цхьаъ ваха мега, ша хӀинца туда-сюда аьлла дац, ша гура ву, вовзар ву аьлла. Иштта наг хир ву, искренне вуьйцуш верг а нисвала мега. Просто искренне ваха, цундела вай объяснять деш ду, вай кхето гӀерташ ду шуна. Цхьа а цига ваха вийш вац шуна. Вай къам, вай мохк полностью оккупированный бу шуна. Вай дайа а дайина, 300 эзар адам дийна Ӏаш гӀаьскхий бу шуна. Чу бухкуш бац шуна уьш, шайн ма-тов даа а дууш, мала а молуш, шайн Мерседесаш хьоькхуш лелаш бу шуна и нах Россия а, кхуза Европе а. Цундела и хӀума вай хаа деза вайна. Вай гӀуллакх ду вай тӀехь хьаладаккха дезаш дерг, и хаа деза. Так. Почему вы скрываете комментарии? Бо в этом заключается ваша демократия. Ага, призыв воевать Палестину яра цигахь хӀинца суна гинарг. Цундела дӀаяьккхина цуьнан иза. Тхуна тху чохь призываш ца еза, хӀунда аьлча и гӀаьскхи пропаганда ю. Шо цкъа тхуна хаа деллий гиний нах дац, тхо кху новкъа тӀехь, информационный новкъа тӀехь Ӏа долу дика хан ю тхуна, начальник войс. ТӀаккха шу цкъа нохчашна гӀо а ца доккхуш, аша Палестинан гӀо даьккхича, уже провокация хета тхуна. Шу палестинцаш хета тхуна, я гӀаьскхи лай хета тхуна шу. И ду-кх шадерг. Ва алейкум ассалам, справедливый человек. Так, почему вы, либералы, так активно топят за Палестину против Израиля? Почему все либералы так активно топят за Палестину и против Израиля? Не знаю почему. У каждого свои причины. У каждого ши-ши причины. Аллах бекхам бойла ван. Так. Лоам чистой ночью всегда следил за языком, вы не пишите гадости. Вы же себя сами унижаете. Лоам, уьш адамаш дац, тролльш уьш, адамаш ду яздеш берш. Уьш шайн балахь Ӏаш нах бу уьш, шайн зарплата луш, фабрика троллей ю. Царна оьшург вайха дрова дечиг дуй, цӀерах кхосса. И Израилехь болу и тӀом самса ца луш, боккха ца хуьлуш, хӀинца уже на спад дуьйцуш ю, митингаш а лалуш ю, короче, цхьанна а Ӏарбо пачхьалкхо гӀо ца дина, шаьш хӀара дийр ду. Ну, короче, вайн гуш ду хӀара картина шадерг а. Дола чӀогӀа делла, хӀинца бойуш нах бу, масийтта эзар уже саг вийна, Палестинехь вийна, Израилехь вийна. Но и хӀума меттахдолуш дац-кх Путинан ма лаьара. Иза теракташ хир ю, цхьа а шеко йоцуш, хӀунда аьлча и бен гӀаьскхашна дан хууш хӀума дац. ТӀаккха хӀара нах вайн нохчий мостагӀий бу. Цхьацца верг ца кхеташ ву, цхьацца верг кхеташ ву, цхьацца верг по барабану долуш, шен 2 сом делча, 15 сом ло царна комментарий язъеш кху чохь. И комментареш язъеш кху чохь Ӏаш бу. ТӀехбевлла со ца веза, со гича ца мага чу а бовлу, хьо гича ца мега со бохуш соьга. Шайн дагара хоуьйтуш ма буй нах. ТӀехваьлла дӀа ца волло. Со гича ца магар церан цхьа хӀума ду. Со гӀаьскхашна дуьхьал хилар, гӀаьскхашна бохбеллачарна дуьхьал хилар. ТӀаккха шайх хьакхалой хета. Цундела дуьйцу цара, гӀазот дуьйцу цара, джихад дуьйцу цара, Дела хьехаво цара, Къуръан дуьйцу цара, хадис дуьйцу цара, юккъе волчу гӀаьскхичо санна боьха мотт а буьйцу цара. ТӀаккха мел искренне бу, мел цӀена бу, и шо гур ду иза. Цундела цецвала хӀума дац кхарех. Так. Так, хӀара чертеж ю, оха чохь. Со мара делаш. Чертеж аьлчам. Best clips. Оьзда-м ца суна. Со мичахь а хууш ду-кх шу, хьадуьйлийша? Уьш бохур бац. Оха чохь цхьаъ ву чу веана. Цхьа накъост. Хьо хьавола, хьоьца дара сан гӀуллакх. Хьоьца а цац. Хьуна оцу йоьтӀе тунча тохучу вогӀу дог догӀуш вара со, Ӏа дина къамелан. Вола? Цхьа мукъана хьаволийша. Чекхдаьлла, чекхдаьлла. Салам всем. Вітаю, шалом, Владимир Рабинович. Вітаю, шалом, Владимир. Алейкум салам, Самур. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Мила вара, бродяга во, мила во? Давай, тӀе ваьм саг везар цига, дӀадовлийша Делан даш. ТӀе вогӀур вуй, хӀара дий дуй. Дика отмазкаш ю шунаг дац. ТӀе вагӀа Ӏедале вер вуй, хӀара хир дуй бо. Цхьа мукъан, цхьаъ мукъан вула а волий гайтийша просто хотя бы. Ӏедале вола ца вола а гур ду шуна. Цхьаъ мукъан хьан вулийша. Бродяга, хьоьга боху ас, хьан вула хьо. Амма вара цу чохь дешна тхан къамел деш Ӏаш. Хьан а волий гайта, хьо мел чӀогӀа саг ву. Ну, чохь сий тӀе кхийдаг вуй шу? Шайн сий тӀе кхойчу шайна меган дерш ду шу. Шу чохь дац, иштта хьалакхиъна ду, дена хьийжа деш, нанна хьийжа деш. Шайн чохь гӀазкхашна муха хуьлу, иштта бен хуьлучо и дуьйцур дац. Тахана хийлаза сайга цхьаммо цхьаъ яздича а, цхьаъ аьлча а, цунна дог датӀана, цунна цхьаъ ала воьлча, делахь кхо суна юха эр ду-кх олий, цо сацо-кх со. Я кхин тӀе вогӀур волуш вац, я кхин вац, кхин хӀума вац, тӀаккха делахь сайна и аьлча, дика хетар доцу дела. Ас шуна бен дац ца хета. Шаьш шайн мах ма буй аша хадеш берг. ХӀун хилла шу, дӀаела шу комментареш? ХӀунда ца хилла? Дош дацара иза. Так, дуьхьал. Дика ду шу кхидӀа хӀума доцуш. Асан, Дала бакъо толайойла, Хамас боху хӀумаш нах яц, вокруг столько арабов, и никто им не хочет помочь. Вот это удивительно, мичахь ю церан бусалба дин? А яц, видно же, вайна гуш ма дай хӀара шадерг а. Совершенно верно, Адам. Абсолютно. ХӀунда ду хаьий хьуна? Цхьаннена оьшуш бац и тӀом. И тӀом искусственный тӀом бу иза. Искусственно латта беш а бу уьш. И арабский народ Палестины ю, уьш миска нах бу. ХӀинца вай Нохчийчохь болу нохчий муха бу? Уьш санна зомбировать беш, чу а боьхкина дац. Ва хьалкхуьуш дуьйна дӀавала веза, жуьгти вий веза, хӀара дан деза бохуш, хьалкхиа беш бу уьш. Кхийтий шу? Гондахь Ӏаш болу, и санна болу Ӏарбой, бусалба нах царна гӀо деш бац, де гӀо дан дагахь бац, эцу капек хӀума кхуш, бала ца балийта а церан и. ДӀавеллачунна ахча ло цара, шахид хилла, олий, цунна ахча ло, вуьшта кхин ахча луш, я хала бохкуш бу дац. Жуьгтий бара царна ахчанаш туьйлуш, уьш Ӏад Ӏийриг, уьш метта богӀург, шайна тӀе ца кхийдарг, шадерг а деш. Но и Хамаса, например, террористаш бу, самый настоящий кадыровцаш бу уьш. Самый настоящий кадыровцаш бу. ТӀаккха чу а лилхина, хӀинца кадыровцаш чу а лилхина, Украинехь провокаци, бой дӀа муха гӀур бара? И санна хӀума ду цара деш дерг, цара лелош дерг. Иштта хьал ду. Цундела хӀуъа дийча а, гӀаьскхи вай оцу юкъе хьовсу, оцу юкъе бохха а, гӀерташ бу-кх цу юкъе узу гӀерташ болуш. ТӀаккха хӀара нах а палестинчашна сагатдой, палестинчашна къахетий бу. Палестинчашна къахетахь, сагаттахь, кхечу агӀо дегӀо. ХьалагӀатта лата бохург, гӀовтий, латий, жуьгташ хӀара дий, важа дий бохуш болу хӀума бохург, иза провокаци ю иза. Я хьо дӀа а гӀой, окоп чу а хаий, хьакхайкха, вот цуьнан ю бакъо, окоп чу а хиъна. Миччахь валахь, харц валахь, нийса валахь, вацахь, тӀаккха цо ала мега. А кхуза охьахиъна, кӀалда а кхоллуш, я мажде куьг хьокхуш дац, вай Палестинан гӀо дийр ду бохуша, вай Ӏедало бохург ца деш, вай президиум правительствано бохург ца деш, цара Ӏад и аьлла ша. ДӀадуьйцуш лаьтташ оха тахана шайна ца хаьа, хуучаьрга ладогӀалаш, оха юкъахь хан йойуш, оха тӀехь цхьа болх беш, нах ма буй бохуш. ТӀаккха делахь цхьаъ дуьйцу кхара, делахь со ши класс бен яьккхина вац, я сан цхьанна со нас ваккхуьйш лелла ву со, делахь суна ца хаьа-кх, шадерг а кху дуьнен чохь цхьа хӀума ца хаьа-кх ма-дарра аьлча дац, аьлий, кхета. Я дӀа а гӀой цхьаъ де. Вот цундела, АтӀе ма тийса, питана ма тийса, туьха ма тийса, чу солярка ма детта, а цӀар юкъе. Дуй, нохчий юкъа оза бахьаш. Цхьа дика нохчий юкъа ца озалура шуьга. Цхьа дика, цхьа хӀума шу Дала мукъалахь кхин чекхдер дац, гӀазкхаший а царна бохк беллачеран. Кхин дӀа вега, Европера дӀа цӀа ваха веза, чӀогӀа сагатдеш хилча. Цхьаммо язйо соьга комментарий, правозащитник, гӀо деш волуш, Американ израилец воцучунна гӀо дой ахь. Ша Бельгехь Ӏаш ву. Цигахь НАТО ю. Цигахь, короче, и ша ю американский союзник, и Бельги. Ша социал де вуьйцучу хенахь цу чу, шен социал амт чу. Цу чу вуьйцучу хенахь цаьрга хоттуьйтуш цо, шу Америкаца дуй, кхин дуй. Кхин хьекъал доцуш, кхин корта а боцуш, и хӀумаш яздеш, и хӀумаш дуьйцуш бу. Вроде бы, цхьа тролль а вац иза, цхьа дика. Кега а е ас цуьнан аккаунта хьаьжна со, вроде бы, нормальный парень. Ну, иштта и пропаганда яц, цхьа жима ойла еш, чу а волий, хьа а, хӀу а цхьа атта олу, дӀаяьлий, хьаяьлий. Тахана ша саг волчу саг ву, шега дӀаяла алийта, шена ца луучо, и эр дац, саги эр дац, зудчуьнга эр дац, хатӀ доцу сага а, кхидерг а. Цхьа жима борш хилла, борш буй, борш хилла, суп хилла, ший хилла, ца хаьа суна. Нормально, адамаш хилла, даккхий хилла цхьа жима. Буре, несколько лет назад Бен Салман дал приказ своему шейху, муфтию или имаму выпустить такую фетву, типа мусульмане не должны митинговать против властей. Да, Самур, и Кавказ-центр, вообще Кавказ-центр, ама палестинский, ну, турецкий, туркой буй поддерживать еш, и тем туркошана дези чӀогӀа, Эрдоганан дези ю. Кавказ-центр полностью туркшан кӀелижан ю дуй. Полностью цара бохург, Палестин бен хӀума дац церан страница тӀехь, церан сайт тӀехь. Сири дӀагӀо беха цо, цара, цу Кавказ-центро. ХӀинца Палестине гӀо, Палестине чӀогӀа къаьда де ду бохуш, цунна инкарийта беш бу. Короче говоря, шайн турецкий лини дӀакхоьхуш бу-кх Кавказ-центр. Йовза дика ю, Кавказ-центр и санна берш а, вайн нохчийн интересашца бала боцуш болу нах. Вай я цхьана а тӀаме даха ца деза нохчий, вай я дийна диса деза, вай я деша деза, вай я чӀагӀдала деза кхузахь. ХӀунда аьлча, вайна даккхий гӀуллакхаш ду вай дан дезаш. Вайн просто, аш представлять ца до даже, да, мел даккхий хӀумаш ду хьайша вайн дан дезаш. Просто хӀинца-м критиковать веш, цхьаьнигара цхьаъ даьлча, и цо нийса ца дийр, окхо хӀара элар бохуш, и атта ду. А тӀаккха дӀадоладелча хенахь вай пачхьалкх метта ялеш, цунна чу са даладеш, вай дукха болх бан безар бу шуна, нохчий. Инзаре боккха болх бу шуна вайн тӀехь лаьттаг. Доккха дукъ ду шуна вайн тӀекхаьччаг. ТӀом бар-ма цхьа болх бара. И тӀом дӀабаьлча хуьлуш болу болх, иза цу тӀамалла а боккха болх буй теша аьлла. Хали боккха болх бу. Иза вайн хаа деза, цунна кийча хила деза вай, Дала мукъалахь вай кийча хир ду. Кийча а ду, кечлуш ду, дуккха а нах зӀене буьйлу вайца. кхеташ а бу нах, ладугӀуш бу хӀинца цара суна и дуьйцуш долу хӀумашца, цхьанна хьехавеш, багах воккхуш ма вацара. ТӀаккха хӀинца и дин дуьхьал вуй, хӀунда динарг жуьгташ вуй бохуш, и хӀума цара дийца даьккхинчул тӀаьхьа, нахана хеза тӀаккха нах, вана хӀара мила ву теша олий, чу а бовлий хьовса. ТӀаккха цхьаъ-шиъ ваьлла соьца связи, хьан видеош юха, ну, дукха видеош хьаьжна ша, суна хьо ву вац ца хаьара, хӀинца ахь дуьйцург а нийса кхетам бу, хӀара ду, Дела реза хуьлда бохуш а, наха связи а буьйлу, кхета а буьйлало, кхета а гӀерта, кху долу хьолах дац, Дала мукъ лахь. Вай бакъдерг бен дуьйцур дац, бакъдерг бен дуьйцур дац аьлла, кхуза охьахевшина ду, Дала мукъ лахь. Сийна кху дуьненах цӀе хьалаяьлла, бакъдерг бен эр а дац, бакъдерг бен дуьйцур дац. Сайн къоман, вайн, вай пачхьалкхан пайда хуьлуш долу хӀума дуй, иза дӀадуьйцур ду. Дийца йиш йоцуш, ала йиш йоцуш хӀума хилахь, просто вист ца хуьлуш Ӏадда ву. ХьагӀ а ца деш, ала а ца луш. Цундела шадерг дика ду шуна, нохчий, вай просто мелла а са ма дойла, мелла а кхета а кхетта, вайна гондахь йина иштта симулякрш олу царех. ХӀинца, например, ас дукхаза дийцина, хӀинца иштта тоба ю. И тоба нийса луьйш ю, и бакъ нийсонна тӀехь ю и тоба. Цунна дан хӀума дац, аргумент яц и эше. Цунна дуьхьал яле пропаганда яц, потому что нийсонна тӀехь, железобетонный бакъонна тӀехь лаьтташ ю и тоба. ТӀаккха оцу тобанна кхин шайн дан хӀума ца хилча, цара и санна тобанаш кхуллу гондахь. 10 кхуллу цара и тоба и санна еш. 100 кхуллу цара и санна йолу тоба гондахь. И ша йолу 100 тоба симулякрш ю. Симулякрш бохург симулирует, имитирует, доцург ду моттийча, создавать олу-кх вай, хезна-кх шу, нохчашна юкъахь цхьа выражение ю-кх, создавать деш ву. И создавать понт ю иза, фейк ю иза, обман ю иза. Вот иштта создать йо. ТӀаккха вай юкъадоху. Вайн нийса тоба еза-кх вайн хӀинца, вай хаьа-кх вайн хӀинца, гӀазкхий а харц буй хаьа вайн, вай нийса дуй а хаьа вайн, ну, простой хӀумаш хууш ду-кх вайн, дац. КӀайниг кӀай дуй хаьа вайн, Ӏаьржиниг Ӏаьржа дуй хаьа вайн. Ну, хьо дӀаэцча хенахь хьуна 101 тоба го, 101 тоба. Цхьаъ бен яц царна юкъахь нийсаниг. Вуьш искусственно йина, вай мостагӀчо йина ю. Иштта болх бо цара. Валлахи, бакъ ма ду шуна иза. Цхьацца вега кегийчарна, цхьацца болчарна, цхьацца хӀумаш дуьйцучу хенахь, ца теша. Ну, муха хир ду и дӀадаккха иштта? Хьайна гина доцург, хьо кхетта воцу долу хӀума, цхьа невозможно хета цхьацца долу хӀума. Ца хета. Цхьана сагана 1000 ах эзар саг тӀехуьйту шуна цара. Цхьана сагана. Иза президент хуьлийла, иза воккха саг, хьаькаман, иштта цхьа шайн чӀогӀа оьшуш волу сагана хуьйцу цара. Цхьана сагана 1000 ах эзар саг. Муха ду хаьий шуна? ХӀинца, например, хӀинца ас и дӀадийцича ма, ну, суна ма хаьа. Цундела царна суна хаьа и хаьа. Цундела дийцича кхин хӀума ду аьлла ца хета суна. ХӀинца, например, цхьаъ ву, хьалоцур вай, например, Хьамзат. Суна ца хаьа Хьамзат мичахь деш ву, хӀун дина ву, цхьа а хӀума суна и саг вайш вац. Но хьалоцур-кх вай Хьамзат. ТӀаккха Хьамзат, например, школа яьккхина ву, садике лелла ву, школа яьккхина ву, университет яьккхина ву, болх бина ву. Цхьанхьа ваьхна ву и цхьана меттехь. ЛулгӀой болуш, гергара нах болуш. ТӀаккха хӀусамнана ю цуьнан. Тоже цхьанхьа дешна ю иза, школе лелла ю иза, садике лелла ю иза, институт яьккхина ю иза, цхьанхьа Ӏийна ю иза, и так далее, и так далее. Цуьнан мел волу гергара саг, цо болх бина меттиг, цо дешна меттиг, и школе лелла меттиг, и ша волу саг спискаш тӀехь охьавозву цара, хьалоху цара. Зудчун ваша, зудчун шича, не просто хьан шича, хьан ваша, зудчун ваша, хьан су ваша, хьан су шича, хьан су да, хьан су нана, хьан су йиша, хьан су вари да. Шаьш тӀе мел кхочург. Ша вега а дӀавозву цара. ТӀаккха цкъа хьуна юххерчарна тӀера дӀабуьйлало уьш. Хьуна юххерчарна тӀера. Хьан гергарчу нахана тӀера буьйлало уьш, в первую очередь уьш бу. ХӀунда аьлча хьан гергарчу наха цхьа уьйр а хила ю, хила мега. ТӀаккха хьо лаза а вийр ву, хьо царна цхьа хӀума хила. ТӀаккха царна обхаживать бо уьш. И 1500 саг приблизительно. 1000 а хуьйцу, 100 а хуьйцу, 200 хуьйцу сагана тӀе, да? ТӀаккха цуьнан, например, цуьнан го юкъахь верг ваша хуьлийла, шича хуьлийла, наркоман хуьлу, къаьркъа молуш хуьлу, сакъоьруш хуьлу, ойла къилла йолуш хуьлу, цхьа слабость йолуш я цхьа хӀумаш долуш хуьлу. Оцу тӀехь лоцу, цунна дезарг кхин а латтадо. Цунна наркотикаш еза, наркотикаш, кхин хӀумаш деза, кхин хӀумаш деза. Ша долу хӀума а цунна хуьлийта, цхьа доттагӀа волий. Окхунна хӀинца ша цхьа, например, олу ас, как масал ду шуна ас дуьйцуш дерг, как это бывает. Например, къаьркъа молуш ву иза, я наркоман ву иза, например. ТӀаккха цхьаннена уьйш вац, и ахча дац цуьнгахь, цхьаннена бала бац. И тут появляется, может, женщина, может, мужчина, чӀогӀа кхунца бала болуш, чӀогӀа хьоьсташ, чӀогӀа хӀара везаш, сагатдеш. Ша дег латтадеш, яа, мала тӀедогӀу, наркотик езахь, кхин дезахь, кхин дезахь, важа латтадеш, иштта латтадеш. Потихоньку, потихоньку прикрутить до иза. Прикрутить до, шена хаа ца хууш, хьуна дуьхьал воккху. Цо хьуна и аьлла дагадогӀий хьуна, хӀара дина дагадогӀий хьуна бохуш, хьан обидаш, хьан характерш. Цхьана сагана ду шуна иза, просто цхьа саг ву шуна и хьалоцуш верг. А и нах а вайн гондахь 100 ву, 500 ву, университетехь деш, школехь деш, кхечанхьа деш, шайн записной книжка хьаелла телефон тӀе. Цу тӀехь шайн массаго вагарве. Вот и ша волу саг, цу тӀехь воцарш тӀехь дац, уьш разработки лоцу цара. Ас хьал шпиономания кхета бохург дац шуна иза. Иза а ду шуна, доккха лазар ду шуна и шпиономания. Цунах а чӀогӀа ларвала веза шуна цу шпиономания. Иза чӀогӀа опасный хӀума ду иза, на самом деле. Психический расстройство ю иза. Иштта лоху хьо. Потихоньку хьуна подход лоху цара, хьуна тӀекхаьчча саг. ДоттагӀашний, гергарчу нахана юкъахь гӀуллакх ца хуьлу церан, цара шайна юххе саг ца вуьту, уьш а ларло, наркоманаш ца хуьлу царна юкъахь, я наркоман хилча а, цо сдать ца ву хьо, я кхин цхьа кхин хӀума хилча а, кхин ца хуьлу, иштта цхьа не получается подход каре, ни хӀора сагана ца карайо подход. И подход карийча а ду шуна цигахь. Цхьана дийнахь, баттахь дац шуна и хуьлуш дерг. Шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь, пхеа шарахь, 10 шарахь болх бо шуна цара. Шайн хӀума тӀекхаьчна, цу тӀе дига. Хьуна шадерг латта а деш, шайна оьшуш волу саг вуй, шадерг бохург хӀун ду, хӀара оьшу, важа оьшу аьлча хьуна. Плюс ещё лесть, чӀогӀа герз ду церан, хьастар дац, хьоьстуш, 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 и хӀума леладо. ТӀаккха цунах гӀуллакх ца хуьлу церан, хьан го юкъехь каро. ТӀаккха болгӀий иштта цара и расширить йо, иштта кругаш йоьккху. Круг юй, хӀинца юкъахь саг ву, цунна гондахь круг бу, и ближайший круг ю. Юха следующий круг дальше ю. Юха следующий, следующий, иштта по кругам дӀасабоьлху. Вплоть до детского садика дуй, хьо садике лелла волу, хьо жима волуш хенахь хьоьца цхьанна горшок тӀе лелла волу саг хьа карой. Иштта шай задействовать во иза. Нагахь санна шуьца зӀене валаза дукха хан йолуш, цхьаъ зӀене волу шуьца. О, хӀун деш ву хьо, хьо гуш ма вацара, хьо хезаш ма вацара, мичахь ву хьо, туда-сюда. И первый сигнал ю шуна. Нагахь санна шаьш подозрение юй шу шайна, дуьхьал болх беш цхьа вала. Ну, связи ца волуш, гергара хуьлийла иза, доттагӀа хуьлийла иза, я шуьца дешна хуьлийла иза, я шуьца цхьанхьа болх бина хуьлийла, беда а дац. Резко связи волий, цо шуьца къамел доккху, хӀун деш ву хьо, мичахь ву хьо, Ӏалий, хьан номер карийна, ма чӀогӀа сагатделлийра, туда-сюда олий. Иза звоночек ю шуна, дац. Цундела иштта болх бо аьлла гӀерта со, вайн дуьхьал беш, вайн юкъера тешам байна. Вай барт бац, бу вай барт. Вай барт ца хилла хӀума а дац. ХӀинца кху тӀехь а, вай канал тӀехь а, вай цхьа а проблема а йоцуш, цхьа единомышленникаш ду вай, цхьа барт болуш нах ду вай. Тешам бац вайн юкъахь. Вай юкъахь верг мила ву ца хаьа вайна. ХӀунда аьлча иштта болх беш, чу етташ хӀара информационное поле и фабрика троллей шайн чу а хуьйцуш беш болх бу. Цундела вайна И хӀума хаа деза, довза а деза, лардала а деза цу хӀуманах. И тешам юхаба беза вайна. И тешам юхабар суна цхьа детектор лжи йоцург кхин выход гуш яц. Иза стопроцентный яц иза. Ну, нам нужно цхьа выработать какой-то механизм, тоба юй, цхьа группа юй, которая будет вызывать доверие. Ну, например, президиум ю вай. Они вызывают доверие. Со тийша цу нахах. Например, Аядех тийша со, Аллех тийша со, Мусах тийша со, кхиболу нахах тийша со. Потому что они временем, годами проверенный нах бу уьш. Царна детектор уьш дац. Уьш проверенный нах бу. Уьш шайн некъа тӀе боьхна нах бац. Ни на секунду, ни на минуту. А керла хьан тӀе вогӀуш верг, цунна детектор ян еза. Проверить ван веза. Иштта цхьа система ян еза-кх вай выработать. ХӀинца Украинехь вай цхьацца бераш ду, тӀемаш беш, кхиболуш. Цара иштта боху, хӀинца хьан вогӀуш верг детекторца чекхвоккхуш хьаоьцу, хӀинца иштта ю система. ТӀаккха детекторца, например, Украинехь выработать де мегар дара. Кхуза Германехь независимый эксперта карвина и система наладить ян езара. Ну, мы должны активизироваться, цкъа меттахдовла деза вай. ХӀинца вай конгресс йийр ю, Дала мукъалахь. Ша волу нохчо вовшах кхетта цу конгрессе. ТӀаккха активизироваться дан деза кегийчара, баккхийчара, хьекъал деш шаьш, бескорыстно только. Дуй, дальше ещё много-много нам предстоит сделать. Очень-очень много. Ладно, ещё комментарий сейчас. Так. Пал буьйцара сан. Да, есть немножко. Кстати, почему я зашёл на стрим, хотел сказать, что тебя, Аслан, в YouTube-канале «Антиваххабизм». Хотел сказать, что тебя, Аслан, в YouTube-канале «Антиваххабизм» видео скинули, где ты говоришь свои знаменитые слова и приписали к тебе ваххабистам. А какие я говорю знаменитые слова? «Израиль, мы с тобой»? Эти, что ли, которые они сейчас разбрасывают? Ваххабист. Ну, я многогранен, да, я ваххабист, я каратист, я еврей, я, ну, всё, я, короче, многогранен, да. Справедливый человек, есть много что просто, если люди пытаются портить отношения к Аслану. Ты бы видел, что пишут на чеченском, это просто агитация. Да. Natürlich, да. Газа, сектор Газа, кхин хир ю моьттуш вац со, бакъдерг дийцича. Сектор Газа. Сектор Газа дӀаяла мегаш ю. Цхьа статья йоьшу шуна. Европа просыпается. Канцлер Германии посещает Израиль и Египет и говорит об этом всем, кто сомневается, что Израиль прав юридически и морально, а Хамас зло. У Израиля есть все легитимности по международному праву, чтобы защититься от террора Хамас. То, что мы стали свидетелем в Израиле 7 октября, было ужасно. Убийство, человеческий теракт, бесчеловечный теракт, совершённый Хамасом против невинных израильских граждан, детей, женщин, стариков, мирных участников танцевального фестиваля. Это рассматривается как террор во всём мире. Мы взяли на себя обязательство никогда снова. Вот почему мы должны решительно противостоять всем тем, кто скандирует антисемитские лозунги, кто сжигает израильский флаг, кто бесстыдно празднует смерть погибших в результате теракта Хамас. Все это преступления, которые должны быть наказаны, потому что мы не можем и не будем терпеть этого. Власти, ответственные за проведение общественных собраний, должны запретить митинги, где существует угроза совершения таких преступлений. Деяния Хамас были бесчеловечными и варварскими. Никому нельзя позволить праздновать. И как граждане этой страны мы не позволим себя разделить. Нападения, оскорбления и ранения, нанесённые евреям, являются нападением на всех нас. Олаф Шольц. Германия полностью Полностью Израилевца ю Германия. Иштта хьал ду шуна. Германия вроде запретили митинг в поддержку Хамас. А, Хамаса самурина яц кхуза, не делался здесь никакой поддержки. Вначале что-то пробовали. Палестинский байракхаш эцна бу уьш, палестинский, за Палестину митингаш еш ю. Ну, уже хӀинца уже чӀогӀа яц, уже лагӀъелла митингаш. Ясно, ясно, справедливый человек. Ну да ладно, да. Дийр ду. Всякое бывает, да. Не поправляй дурака, боху, потому что он тебя возненавидит. Поправь мудрого человека, и он тебя оценит. Брюс Ли это сказал, боху хӀара. Машалла, машалла. Такс, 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 такс. Ну, что-то нет здесь. Ни новостей, да. Иногда, докопавшись до правды, хочется закопать её обратно. Так, да, так, так, так. Марш. Полиция ма берш. ДӀа ца яла полиция ма. Эй. Флаг хӀуй ойла йолуш тоьхна бо. Чеченец из Франции. Ахь Франция хӀунда яздина ахь? Ала соьга. ХӀун ойла йолуш яздина ахь Франция? Флаг хӀун ойла йолуш? Флаг хазахета дела, сайн гӀо деш волу дела, сайн гӀо доьхуш цаьргара волу со волу дела, тоьхна ас. Добрый вечер, добрый, Швили, добрый. Добрый. Чеченец из Франции. ДӀаваха, хаттар дина. Жоп ца делла ас. Да. Аш новаш гайца боху вайн. Германия вроде запретили митинг, это было, аса хьо-м тешара са, амма хьо теша болу цхьаболу нахах ца теша политикехь лелла вац со, амма царех дукха болчарех хьекхавелла ву со дукха ханне хьалха. Хьо бакъ хила тарло, Дала аьтто бойла. Амин, массеран а бойла-кх вай Дала аьтто. Массеран а бойла-кх вай. Вай къоман пайдехь цара беш болу болх белахь, царна а, вайна а Дала аьтто бойла. Амин. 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 Тахана президиум йийца ас цара, президиумо хьуна хӀун гучудаьлла ца хаьа суна, но предательство цигахь ца хилча а, вай интересаш, государственный интересаш, къоман национальный интересаш предать ца йича а, кхидерг хӀун ду ца хаьа суна, дерг къастича бахьа дара-кх. И никаким, просто хӀоттийнера ас, ас сайн ник ца юьйцу хьоьга, и флаг бара ас, хӀу гӀо дохуш ву, хӀу гӀо дохуш ву, хӀу дохуш ву. Не, хьо соьга ма хӀоьттий американский флаг, немецкий машен хьайн аватарка тӀе а хӀоттийна, французский, чеченец из Франции аьлла, хьайн ник язйина, американский флаг хӀунда хӀоттийна боху? Цхьа логика йолуш хир ду-кх, и немецкий, и французский, и шадерг а цу Америкица, цу НАТО юкъахь, церан союзникаш цхьаъш буй хаьий хьуна уьш? ХӀун новкъа йо хьуна суна тӀеяккха кхочуш йолу американский флаг? Ас дийр ду шу блок, потом депортировать хамасовский шайтӀанаш, боху Адамс. Интересно, какое государство войдёт в Палестину, или оно станет полигоном мировых содружеств ООН? Палестинский автономи ю, из, скорее всего, цхьа, не знаю, Иордания дӀатоьхна, цхьанне дӀа а тоьхна, Израиль шен государство йолуш, иштта дӀахӀотта мегаш ду суна, цхьа хӀума, информация къайла йолуш ца боху ас просто. Цундела иштта хьал ду-кх шуна, дац. Почему многие ослоголовые мне пытаются доказать, что Хамас придумали евреи? Я не знаю, справедливый человек, кто придумал Хамас. Я знаю, что вчера этот Хамас прилетал в Москву и встречался. До этого, как только избрали Хамас, он сразу на второй день прилетал в Москву. Вот и всё. Ас хьоьга новкъа ю ца элари, ас хьоьга делахь хаттар дара ас, я ас хьоьга машен ца юьйцу. ТӀаккха ас ца юьйцу хьоьга, машен ца юьйцу ас хьоьга, хьан ник ца юьйцу ас хьоьга. Так. Ахь суна вовзаш хилла Закаев. И марз вира суна цхьана хенахь, амма хьо вербануть ван уьш гӀоьртийра ахь аьлча, меттавеара со. Галваьлла мила ву хала ду арахь. ЦӀахь делахьарий, атта хир дара. Делахь, цӀахь а хьуна бакъдерг дезахь, хаа ца хууш. Аслан Масхадовн гондахь мел дукха агентура яра, мел дукха проходимчаш, аферисташ бара. Цундела чӀогӀа хала ду-кх и лицемерие, и аьшпаш гучубаккха. Бакъдерг дийцича, Закаевна поддержка мира ас, бакъдерг дийцича. Цунна шена ша иштта чӀогӀа ву а ца моьттура, ас ша поддерживать вина, раскручивать. Аса а кхечара а ван вира иза. Ну, ван вацара дуьйцуш сага, хӀара и ву шуна, хӀара важа ву шуна бохуш, цӀераш йохуш, ма-дарра и ответственность шена тӀе а эцна дийцуш вацара-кх вай сага, ша верг подпольехь и, ша верг иштта цхьа вне политики ву ша бохуш Ӏаш вара, даже вай тӀом беш берш Украинера, тхо не политики ду, тхо чисто тӀом беш бан, уьш йиста беш. Хьуна ца хаьа-кх цхьа хӀума, тӀаккха иштта цхьа нисделар-кх иза. Цига уже со шайна шаьш цецбойла, дац? Вана хӀара саг мила ву теша, хӀун баха, хӀун боху теша аьлла. Со ФСБ воций ма хаьара царна, хӀунда аьлча пробить вина полностью от и до, пробить вина би суна тӀе ма ца вайтиний цара саг, гӀазкхашна тӀе болх бе аьлла. ХӀунда аьлча гӀазкхашна со тӀе болх беш хилча, суна тӀе богӀур ма бацара уьш и къамел дан. Иштта хӀума ду. Буре, кху чохь а деш долу къамелан леррина дан деза ца хаьа нохчашна. Къамел леррина дан дезий ца хаьа нохчашна, вай дипломати лело еза, дагахь дерг матта тӀедилла ца деза, коьртанца болх бан беза, амма деза вайн къоман пайдехь болу нийса болх нийса бан беза. Нийса ду-кх эс ца, дела, нийса-м дуй. Вай хӀун дан дезий, цхьа жимала и стени арадовла деза вай, ӀиндагӀера, подпольера арадовла деза вай. Особенно молодёжь яц, кхетам болуш, образованный волуш. Кхуза Германехь бу, дешан бераш ду, кхетам болуш бу. Ну, ша верг цӀа лела везаш ву, цӀа гергара нах бу, тӀаккха и доьшучу хенахь саго, цу политике юкъа ца гӀерташ, шена ваха ахча даккха, зуда ялале цӀено эца, машен эца, и план йолуш ву. ДӀаьнца тӀом а дӀабаьллара, шадерг дӀадирзина, хилларг хила даьлла бохуш, иштта цхьа ойла йолуш бу нах. ТӀаккха старичарна, цу юкъе хьийзанчара, хьал Интерпол вуй, вукху вуй, вукху вуй, шайн цхьацца бина белхаш болуша дуккха а. Массо а агӀо хала ду-кх хӀинца дац ша верг аравала, меттахвала, хӀунда аьлча делаш, статьяш, там, убийстваш, дукха хӀума дуй тӀом беш волу саге нислуш. Цундела. Но потихоньку самдаьлла къам, самдолуш ду, кхетам хуьлуш бу тӀаккха. ХӀинца уже вайн тӀехь деш дерг а, шадерг а гуш ду вайна, тӀаме чу кхиссар, кхидерг а. Я думаю, цу Украине тӀом бан баханарш буй, царна юкъехь хӀума хир бу вайца дог-ойла йолу нах. ХӀунда аьлча и ша долу кегий нах буй, цхьа а бала а боцуш, тӀам тӀе вуьйцуш аьлла, дӀавахана волу цхьа молодой вуй, эцу армехь хилий, там, полиций вуй, церан СОБР, МОБР, Ахмад, Махмад. Цу юкъахь хилларг. И га а гина дийна висанаг санна, дийна виса. Дийна-м Дала мукъалахь вайнаш дукха бойур бац, посмотрим. Посмотрим, Дала диканиг дойла кхунах. А стрим сохраняется в YouTube? Хотел бы послушать с переводом. А то, к сожалению, не понимаю. Black Hawk, Black Hawk. Стрим в YouTube сохраняется и в понедельник будет на русском языке. Салам, справедливый человек, салам. Ассаламу алейкум. Правильные вещи говоришь, полностью согласен. Ва алейкум салам, Максим. Амин. Ломали Биноевский. Амин. Son of Chechenia. Окхо бо, окха лелачун со реза волуш вац бо, со а вац, амма боьха мотт ма язбе, шайн хьекъал далахь, къовсам бе. Son of Chechenia, сын Чечни ву ша боху кхо. Цара яздеш долу хӀума, иштта простой нах бу моьтту оккхал толпами, хӀора стримехь чу а бохуш суна толпами яздеш берш. Простой нах бу моьтту. Оццул чӀогӀа хала хетта, оццул вас хила хилча, оццул ас нахана зенаш деш, нохчийн къоман йоӀаржо тӀеяхьаш хилча. Цхьаъ мукъан связи ваьлла, хӀара телефон ю сан, открытый ю сан, со мичахь а хаьа царна, эча российский посольство бан хаьттича, цаьрга хьаэр ду, со мичахь а ца хуучунна. Иштта нормально нах хеташ царна хьийгӀар деш ву кхо, вуй иштта кхета бахьарча. Хьо суна реза воцуш ву, хьо иштта типа, хьо дика нага волуш дац, боьха хӀумаш а ца дуьйцуш, реза воцуш ву. А хӀу дина сон Чечения? Уьш-м тролльш яра, уьш-м шайн хечин дай бацара. Хьо вийци вай шиммо, чу а веана соьга, лелочун реза воцуш волу хьо. Хьо хӀу деш ву ала, суна-м реза вацара, а хьо со хьайна реза хилийта, а хӀу дина? Ала соьга просто. Цхьа сонтий, цхьа дерстан къамел деш, суна гӀо доккхуш ву, типа. Суна ца оьшу иштта доккхуш долу гӀо, лелочун реза вац. Со вац хьуна реза. КӀад ца деш, дӀа а лечкъина, таба-тебан Ӏаш ду-кх шу шадерш а. ХьалагӀовтта, арадовла, кхайкхаде, хӀара де, важа де аьлча, цхьа хӀума деш доцуш. Со вац шуна реза. Хьо суна реза вуй, ваций. Ма хӀума дуьйцу-кх аша дийца. А цара яздеш долу боьха цӀена гуш волу чу а веана, дӀадовла хӀара ду бохуш цаьргина цхьа къамел деш ву кхо, вуй, цара дуьйцург айхьа ладу, я хьоьга ладугӀур ду уьш, я шайн лаамехь лелаш нах бу моьттуш хир ву кхо, вуй. Ну, суна-м сан бакъо яра, хьо хӀунда вац ала соьга? А? Ю, ну, хӀун ю? ХӀунда ю ала, son of Chechenia? ХӀу идеологи ю сан? Вай къоман маршо егӀар бе, вай вийна волу 300 эзар сага жоп дер бе ю сан требовани бога. А? Кхин хӀума дац, а цара цу чохь яздеш де, гича хаа мегар ма ду, насколько цара шайла фабрик тролля, шайла, шай тролля чу хаьккхина Ӏаш хилар. Кхин хӀума дац, а канал Россия запрещённый ду сан. Ну, дукха хӀумаш ду цигахь, дийца дагахьийта. Ну, хӀу аьлла хета хьуна, а? Хьо хӀу деш ву? Уьш-м тролльш яра. Бродяга Джон, суна хьо саг ца хета хьуна, суна хьо петух хета хьуна. Бродяга Джон. Ахь сайга аьлларг дуй, хьуна юхабохуш ву со. Суна хьо петух хета хьуна. Кхетий хьо? Ахь язйина комментарий шаьш, ас шаьш юьйцур яц кху чохь. Хьан криш бу, сан криш бу Россияхь бац ца хаьа суна, но хьо петух ю. Кхетий хьо? Хьо петух ю, хьо дӀа цӀа гӀур йолуш ю хьайн Россия. Кеста. Эш ю йо? Петух ты, самый настоящий. Кхин кху чохь суна комментарий ма язъелахь. Кхийтар йо? Кху чу вахианна, къаннел хӀума, къаннел къукъа яхана. Нашхо ю хьо. Петухеш ца хуьлу нашхо. Нашхо ю. Хьо Ачхой-Мартанера дӀа хӀунда дахана дийцахь соьга? Чу веана къамел деш ву. ХӀу, Мича Ӏоттавеллийра со хьуна? ХӀун динийра ас хьуна? А, чу вахийна суна, и къамел дан цу чохь вахийна. А? Ала, хӀун динийра ас хьуна? Мичахь сий тӀе кхойдинийра со, я ахча даьхьнийра ас, я хьо физически хьуна нагрузка йинийра ас? ХӀун бахьана дара ахь соьга и къамел дан? Цу чу вахийна. ХӀун бахьана дарий? Хьоьга задание елла шу ша вега цу чохь суна тӀехецна ву. Хийтий? Аша деш долу къамелаш цу чохь массара а цхьатера долийна дара и къамелаш. Шу цхьанна хӀуманна пайден доцуш цу чу а хойшина, цхьа а дуьйцуш пайдехь къоманна, я махкана, я цхьанна сагана пайдехь доцуш цу чу болтать деш, Ӏаш сплетнеш юьйцуш, а мотт эладита леладеш, Ӏаш ду шу цу чохь. Эцу шайн ши сом кхуссур долуш, да, ши сом кхуссур ду аьлла шуна. И ши сом кхуссуш Ӏаш ду. Шайн юьхь гайта а ца даьхьаш, шаьш ду дац аьлла а ца даьхьаш лелаш долу нах а цу чу а хойшина. Со тӀом бина ву, со эццахь лелла ву, со хӀара дина ву, со хӀун яхь динарг ву, со нашхо ву, бохуш цуьнан къамелаш деш цу чохь Ӏаш ду шу. Алийша, аш шайн дан хӀун дина алийша, я шаьш нах далахь, шаьш боьрш далахь, шаьш цхьа жимма а лицемерный доцуш, шаьш цӀена а далахь, тхо гӀаскхаш ду, тхо россиец ду, хьо боьха хӀума тхуна кӀордина аьлла, иштта алийша, ас больше уважать дийр ду шу. Кхийтий шу? И алийша просто, и всё. Лера, кху чуьра къамел дан пайден яц. Зуда юьйцу шуна ас. Аса АллахӀ Дала сий дойла, шадерг нийса олу чӀогӀа чулацам болуш ду, нет, нет, дукха нах кхеташ бу вай тӀом, тӀом боций вайна гуш ерг а харцо ю, ну вайна а дуьйцург а бакъо ю, Дала бакъо толайойла, амин. Дела реза хуьлда, Адам. Самый дика ду хаьий шуна, самый дика ду хаьий шуна. Вай оцу Палестинан царна хьал ца гӀовттаделла-кх цаьрга вай. Ах, аьлла хьал ца лета-кх вай. Да, цхьацца верг вала мега. Дала ма волийтийла-кх цига. ХӀунда аьлча цернаг боккъал агент вуй, и гӀур вац. Палестине гӀур вац, цхьана цӀарах вогӀуьйтур вац. ВогӀуьйтуш верг уничтожить ван воцуш верг ма вуй цига. Цига вогӀуьйтан верг, иштта левийнаг, полезный товарищ вуй, и ву цига вогӀуьйтан верг. Вала мега, Дала ма волийтийла-кх, и цхьаъ бен вац. Ну, тахана оццул дӀадуьйцуш лаьтташехь, хӀара шадерг гуш лаьтташехь. Ты не можешь сказать, ва хӀара хӀун яц священный тӀом бу, хӀинца со хӀара дан латво веза. Ты не можешь это сказать, потому что дукха слишком явный аргумент ю кхузахь, дукха слишком явный факт ю кхузахь. ГӀаскхашца уьш хилара, день рождения Путина нападение яр хилара, даиман Путину, Россину уьш поддерживать беш хилара, и шадерг а вайн гуш ду. Цара йина йолу подлость а чу а бой, зударий бераш а дайана, бойда йолу дӀабахана. Дац, юха кхин зударш, шайн зударш бераш а дайа дӀа а лечкъина, уьш дойъича хӀинца царна уьш чу йоьттича бохуш бу. Къеза бу бохург ма дац и Ӏарбой. Къеза, просто страшно къазалла ю. Цу вайн хеза как, муха олу иза? Но как на Востоке, цхьа жестокие олий, гӀаскхаша олуш цхьа хӀума дара-кх на Востоке, там, вайх восточный нах бой. Цхьа хӀума олар цара нохчий, типа, восточный нах бу, жестокий бу. Вот цо хӀинца приблизительно кхийта, и гӀаскхий бу восточный менталитет йолуш, и жестокость йолуш. И Ӏарбой бу иштта. Дац, цу агӀо верг ша верг а, иштта шайн цхьа под корень ду и шаьш, тӀом беш хенахь, зуда а, бер а, ша верг дӀахьокхуш, иштта хьабаьккхина бу уьш. Всю свою историю. Всё время. Иштта къизалла йолуш бу. Цундела суна дика хӀун хета, вай къам цига ца гӀаттар хета, суна вай успех хета-кх иза. Что всё, мы умные, мы не глупые. Цундела суна чӀогӀа дика хета-кх иза. Результат хета-кх суна вай беш болу балхана. Кхара кху чу и комментареш язъяр, иза а ду результат хилар. Цара тергал вийр ма вацара, хӀоккхул хьан чу а баьккхина, и комментареш язъеш, шадерг лелош. Тергал вийр вацара, хьан хьовсур бацара. Но вынуждены. Вынуждены. Умаров муха хьажийра ма хаьа хьуна, хаьа бо на тот свет. Иштта, иншааллахӀ, хьуна дийр ду иза. ДӀовш тесна вуьйр ву шаьш боху со. Ткъа хьо нохчи ву-кх, вуй соьга комментарий язъеш волу. Иштта дӀовш мел йина, иштта хьан кӀело йина бе, нах яц шу, яций? А тӀе а кхаьчча, хӀума къастада, лоб-лоб, муха дара шу чучча тухуш бохуш. И хӀума не канает, да? Цхьа саг окружить вина, 150 саг ву шаьш чу герзаш тоьхна, и вуьйш санна, кхузахь чекх ца долу, ца долий? Иштта кӀело йина, дӀовш тесна, машен кӀел фугас веллан. И хӀун ду шу? И дуй шу? Со араволчу дийнахь со велла аьлла сайна нигат дина араваьлла ву со. Со уже велла ву хьуна. Сан цхьа а гергара саг вац хьуна. Валлахьи, биллахьи, кху дуьнен чохь со ас даражийта деш, хӀара некъ боцург цхьа хӀума ма дац. Цу некъал ас лакхара хӀоттина сайна цхьа хӀума ма дац. Со 15 шо кхаьчча, 20 шо кхаьчча, нагара монах ара иккхина жима саг вац. Со 17 шо кхаьчча, ара иккхара со, гира суна иза. Инзаре страшно гира суна цу хенахь. Сайн всю жизнь сайн цкъа а ца гинарг гира суна. Цундела валари, висари, иза Делийра ду. Делийра ду. Ну, ахь и комментарий язъяр дац, хьо мел хӀума яц, хьо мел кӀело ю гайта, кху чохь. ДӀовша мел валийра. Плевать ду-кх суна, плевать. Я мечтаю умереть. Понятно тебе? Я мечтаю. Понятно? Решение уже принято, ну, кхо шо, пхи шо хьалха. А нет, и со араволуш. Дика подумать дина, дика сайн ламаш дина, принять дина решение, он цу тӀе дӀавер волуш вац со. Так что, цхьа проблема яц. Са ма гатне, цигахь бу хьуна нохчий бо. Валлахь, Рамзан, нохчий ма бу, вай накъостий ма бу, беза ма беза, ийша ма уьш. Ахь буьйцурш бац, уьш ца го кхузахь только. Иштта цхьа кхерамаш туьйсуш, кхерамаш туьйсуш, кхера ван гӀерташ, кхера ван гӀерташ. Валлахь, ца суна. Аслан, ца кхин хӀу цӀер ю. Кхин ца кхийтарон даркха. Хьо лелар ву хьуна боху. Хьуна хьо елча, нехан керста махкахь дӀайуллича. Делахь, суна бакъдерг дийцича, суна сайн махкахь вулийла лаьара со, да. Но цхьа хӀума ду, цхьанна сагана, цхьанна сагана сайн хьовзам ца боккхуш, со миччахь дӀавелча а, хӀунда аьлча сан дакъа цӀагӀахь аша проблемаш йийр ю. Шу зудчаш дуй, нагахь санна, тхо шуна тӀекхачар а ца хуьлуш, тхан хан хьалха чекхъяла кху дуьнен чохь. Аша дакъа дахьаш цӀа веанарг хьийзийр ву, цундела. Кстати говоря, юха а боху ас, хьалха а аьлла ас, со лей, весет ду шуна массаьрга а, гергарчаьрга а, хезачаьрга а. Полностью суна экспертиза йо, вскрытие яйта, на все яды, на все анализы яйталаш. Муха а со лахьа, муха а лахьа. Цундела, дӀадахьа шуна. Если нагахь санна пайденна хуьлий, сан ша йолу орган, шайн дог хуьлу, почка хуьлу, дӀаяла мегар ду шуна, любойчун. Иза цхьа а проблема яц шуна. Донорский юй висчун. Цхьа а проблема хир яц шуна. Плюс 3 миллиона евро дойн. Я застрахован дойн. Хьан дакъа дохьар доций ма хаьа хьуна, кху цӀа хаьий боху. Суна всё равно ду, кху разница ю. Дала кхоьллина ду кхара латта, миччанахь со дӀавелча. Абсолютно суна разница яц. Миччахь со дӀавелча. Кхуза Германия шорта бусалба кешнаш ду. Абсолютно проблема яц. Дела лаьтта гӀуллар ма вуй со, Дала кхоьллина долу латта. Вуй, какая разница? Что тебя заставило принять такое решение? Сон Чечня. Меня заставила невероятная, мега невероятная несправедливость по отношению к моему народу. Сан 300 эзар, сан къоман нах байан, сан гражданаш байан, сан государство гражданаш байъина. ТӀаккха юха дальше Украинан нападенеш еш, дальше тӀемаш беш, юха вай использовать деш. И тӀом болабича, не смог я больше молчать, дела. А вы воевали? Да, воевал я. Так. Best Clips, и ма дика елира. ХӀара иза ву яра, мила вара хӀара? Типсуркаев боху ган вац, и Борз Барзаев боху ши кху чу веанарг. Вара хӀара ша йолу хӀара пхийтта, хӀинца уже дӀа цӀа кечлуш, активизироваться дина бу бац сон. Кстати, мила ву? И вуй? Хьажийта. А, вац, и вац, вац. А, вац, кхинаг ву. ХӀара цуьнан клон ву хӀара. Ясно. Кхинаг ву, понятно. Почему поддержал Израиль, если они поступают с мусульманами так же, как с твоим народом? Ну, во-первых, ты лжёшь. Они не поступают так, как с моим народом. А во-вторых, а почему ты не поддержал нас, когда фашисты русские нас убивали? А теперь ты за Палестину топишь, а? Эца бродяга номер ло ала аса, ас Дела чӀагӀо йо оцу петухан резко котам йоккху номер ло ала цуьнга. Ма ло, ма ло, Адам, и ни в коем случае, цхьа а хӀума а дан ца деза. Шен гӀуллакх дерг со волчу хьан вола, шаьш цхьа дийр ду боху, чу охьахуьйшина. Хьан вола. Хьан вола. Ца вой Ӏад и волчу. Рамзан велча вай цӀахь тӀом баларе сатуьйсуш бу Украинехь. Оьрсийн оппозици, амма Украинехь тӀом мел бахьало гӀазкхийн пачхьалкх гӀеллур ю, иза гӀелъелла вайна къам хӀаллакдайта лаьа ВВП оппозицин. Да, СТ, совершенно верно. Так что слава Украине, благослови Америку и навеки вечная Ичкерия, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Израиль, сила боху, Адамс. Асала. Так. Украина тӀом бахлахь, гӀазкхашна латта дезар дац вай, тӀаккха дипломатица маршо йоккхур ю вай, Дала мукъалахь. Даже если чем-то с Асланом не согласен, даже если где-то не понимаю, с меня всегда лайки, просмотры. Говорил как-то в рулете с израильтянином. Есть люди, которые Аслана в Израиле знают и уважают. Лёх, спасибо тебе. Да, я стал уже такой маленькой звездой в Израиле. Мне много пишут евреев, поддерживают. Но есть кто и недоволен. Вот, есть у нас тут один файтер, Израиль был. Он нас покинул, он обиделся на то, что я был против того, чтобы сейчас убивали, бомбили. И чтобы я, за то, что я призываю к миру, ему не понравилось, если коротко, да. Американна ца дойзу вай, довза а дикачу агӀор ца дойзу. Вайн мостагӀаша дика къахьегна вайн сийсаздан, западна хьалха. Хьан болх пайдехь болх бу вайн къоман, Дала аьтту бойла сан. Дела реза хуьлда, СЦ. Тахана цхьа немецкий журналистана интервью елла ас. Ас интервью тӀехь дийца со волавеллачу хенахь, и хӀума дуьйцучу хенахь, цец вуьйлу-кх иза. Цец, он не понимает, кху долу хьол, хьал, кхузахь йолу картина, хӀинца и тролльша, кху чохь йолу, волу царех. Тиктоковский хӀара тролльша, фабрика троллей, иша йийца, и яра цунна интересная тема дац, пропаганда, исламский, исламистский, российский пропаганда, муха ю. Шадерг дӀа а язди, шадерг как Как вы знаете, ас дӀа а дийцар, Россия дега цхьа хӀума къайла ца гӀуш дуй. Цецваьлла вари, ас шена хӀунда ца хаьа и хӀумаш боху цо соьга йо тӀаьхьа, ша шена и хӀумаш дика довза ма ца дойза. Ас боху, аша гӀаскхаш ладугӀу аша боху ас. Шу эксперташ гӀаскхий бу, правозащитникаш гӀаскхий бу. Ойла еш еш, тхо дайана болу, тхан мостагӀий, шу эксперташ болуш, аша цаьрга ладоьгӀу. Тхойга аша ладугӀа ма ца до. А ва ма вац сага боху цо соьга. ХӀинца хьо дуьххьара ву-кх суна иштта къамел деш, ахь дуьйцург шена хеза а дац. Ас ФСБ хилар цӀахь Кадыров мила ву, ФСБ Кочнев мила ву, шадерг а иштта дуьйцуш, хьехадеш, и дерг, кхидерг дукха хӀумаш дийца оха шуна тахана. ЧӀогӀа цецваьлла вара кхин дац. ЧӀогӀа цецваьлла вара. Довзийта деза дера, довзийта деза, Дала мукъалахь вай довзийтар ду. Ладно, поехали дальше, да. Сий тӀе кхийдар вац ша кутам яцахь. Да, Адам, совершенно верно. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Ахмат Псина. Да, не говори, Амза. Они бессмертные, а мы смертные, Аслан. Да, им ду. Маршал, салам, маршал, Асланбек, хьо ву марш. Делер, салам, маршал. Хойр слушал, но не было возможности комменты писать. Так, машина хаьккхина вогӀуш хилар ву. Американский разведывательный беспилотный потерял в море российскую подводную лодку. По-любому русня отвезла ракету в Иран, и палестинцы вели с теми ракетами, просто не вести столько ракет. Мавзолей, как некоторые, мы не собираемся. Да, это точно. Из трубы не сделаешь столько ракет. Мы смотрим на Россию, как на нашего ближайшего друга. Хамас. Да, Ахмад Псина, совершенно верно. Уьш-м друзьяш бан ма буй. Первый хьо президент хоржий, хьо первый вуьйцу пачхьалкх и самый близкий доттагӀа ву хьан. Тахана, 2006-чу шарахь, тахана и хаьржина, и Халид Машаль бохуш верг церан, Хамас хьалаваьлларг, сектор Газехь 2006-чу шарахь хаьржира цара иза. ШолгӀачу дийнахь и уже Москва ву. Шен хозяин волчу выборш выиграть йина цо, толам баьккхина цо. Сразу же хьавеана, инструкция хьаэца, ахча хьаэца, шен барт бан хьавеана иза. Россия. Ни в Америку, ни в Катар, ни там, куда там, в Саудию, а в Россию. Это о многом говорит. ХӀуманах кхеташ верг вуй, дукха хӀуманах кхетар ду. Из труб не сделаешь столько ракет. Он сейчас на войне информационной. Так, Аслан он Абрамс. Аслан Гибс. Аху ца гойту-кх. Так, зударий, бераша вай цӀа ца баян. Иштта верг, он очень популярен. Будённовск или Кизляр свободен от поддержки, или он сильный. Чай, Мадагаскар, лагӀар, а вот как он назовёт. Сон. Чай, Мадаггари, лахарх. Или он сильный, чай, Мадаггари, лахарх. И вот как он назовёт Муса Таипов. Внутренняя информация, Муса Машволь. Ваша за Израиль ву. Со за нохчи ву. Со нохчи ву. Ша Америкера ара ца кхоссийта аьлла дара цо иза. Ну, Америкера ара ца кхоссийта. Слава Ичкерии, героям слава. За Израиль ву бара хьаста. Со нийсонца ву. Со нийсонца ву. Аса Израиль, мы с тобой бара. Мир Израилю бара ас. Палестинский террористаш буй, арабский, путинский кадыровцаш буй, цара тӀе а кхетта, 1000 сов саг вийчу хенахь. Цу хенахь элира ас. ХӀинца а боху ас. Террористаш ю боху уьш. А террористаш уьш яц бохуш верг вуй, уьш йолу террористаш ю. Кхетий шу? И Хамас террористаш яц боху, и Хамас йолу террористаш ву уьш. Всё. Амма бусалба нахана хӀума хӀунда ца олу бохура. Free Palestina, Кадырова задание яьлла охьахиъна, бусалбачу нахана хӀума ца олу боху ас. Олу дера, шу бусалба нах бойуш лелаш ду, хьан Кадырови шуй гӀаьскхашна кӀел а дийшина, шайна делла долу шина сом бахьанехь да, церан кога кӀел, корта кӀел а боьллина, церан, хӀун яра цара лелош йолу, иза кара йина шу яра лаптеш юй, церан лапти кӀел а дийшина, Ӏаш шу ду, а со вай вийначарех орца доьхуш ву, дуьнене кхайкхадеш. Кхетий? Вот так вот, да. Николас Кейдж, не ты ли это? Так точно, да. И тӀом бер бу аьлла яздина дара, хӀара а ву сказкаш дуьйцуш кхуза охьахиъна. И тӀом бер бу аьлла яздина дара боху Израилехь. Хамасо нападение йина, 1000 сов бехк боцуш, буьйнахь герз доцуш болу, безоружный нах байина болу наха окхо боху. И тӀом бер бу аьлла яздина дара, аьлла, в курсе ву йо. И тӀом баьлла яздина ду бохуш дерг, во-первых, суна мичахь яздина ду гайта. Потому что шу сказкаш дуй, Сирехь Маьхди вогӀуш вуй, Сирехь хӀун яздинарг хуьлуш дуй, къематде дӀахӀуттуш дуй бохуша, хӀора тӀамехь и дуьйцуш шу сказкаш шу тхуна уже кӀордина. Во-первых, дуьххьара дац аша и дуьйцург дац. Шайна эхь ца хетар ду-кх уьш дийцар юха-юха. И молодёжь Ӏехош ма дуй шу. Шу ма ду цӀий муьйлуш дерш вай къоман. Кхетий шу? Шу оцу гӀаьскхашна хьалхара шайн къам хӀаллакдеш болу нах ма ду шу. И ма ю шу уггара буьйхалла, уггара къизалла дуй. Шу нохчий дог кийрахь далахьарий, цхьа жимма къахетам шуьца хотя бы балахьарий. Аша лелийра дацара, къахетам бац шайн луш долу ши сом бахьанехь, шайн нана а юхкъар йолуш ду шу. Иштта нах ду шу. Яздина дарий боху. Яздина дацара, яздина дацара. Язда а дина. Яздина долу цхьа тӀом буй вай буьйцуш болу, цхьа язда а дина Дала бохуш болу, цхьа боккха тӀом баьлла, сийна цӀе а летта, хӀара дуьне. Вайга ма богӀу, вайна ма диццара, хьал бусалбий, нийса агӀо берш, харц агӀо берш, шаберш вовшах а летта, Ӏаьде а хуьлуш, къематде а кхочуш, Маьхди а вогӀуш, Ӏийса-пайхамар а вуш бохуш. Цхьа историяш ю-кх вайна юьйцуш. И тӀом хуьлуш хуьлий, дӀахаалахь, бусалба нах, зударш, бераш дайъан болабелла тӀом хир бац суна иза, Путине день рождения долуш дийнахь. Уггара бусалбачу нехан, я, если надо, буду воевать с их Аллахом баьхна волу Путин вуй, цуьнан день рожденехь зударий, бераш дойуш тӀекхетта болу нах буй, цара болийр бац суна, ахь буьйцуш болу къематде дӀахӀуттуш болу тӀом буй, цара болийр бац суна. Шу тӀом бу иза. ГӀаьскхашна дохкаделларш дуй, Free Palestina, Кадыровс цӀа вагӀа корта боккхар бохьа бохуш, комментареш язъеш берш буй. Шу тӀом бу иза. Шу кӀелонаш ю, шу нохчийн къоман ямарт нах ду. Шуна цхьа а грамм эхь дац. И палестинчу байча шуна къа а ца хета. ХӀинца царна еттачу бомбанаш, царна еттича, шуна бен а ца хета, нохчашах ца хетта долу шуна, шуна палестинчашах хӀунда хетар ду-кх? Хетар дац. Шу муьлш ду тхуна хиъна, шу девзана, аша мел чӀогӀа кху чохь хӀуъа язда, аша мел чӀогӀа хӀуъа багӀа, шу гуш ду. Шу фабрика троллей ю, шу специально лелош ду. ХӀе, Ӏа верза, суна дӀовш ма леш вай, кху чу а веана, хьайн адрес хьалой, хьайн телефон хьалой бохуш, кху чохь къамел деш ву. Ас ло хьуна сайн номер телефона, хьан соьца связи вала? Кху чохь нах провоцировать беш, церан номерш хаа гӀерташ, цхьа хьо гӀаьскхашна вохкавелла, хьо гӀаьскхий бича ю. Кхетий хьо? Хьо гӀаьскхашна вохкавелла саг ву. Хьо хьайн хечан да вац, хьайн гӀаьскхичо алахь, любойнаг вуьйр волуш саг ву хьо, суна дӀовш мала дийр ду бохуш, суна кхерамаш туьйсуш Ӏаш саг ву хьо. Нохчи ву а бохуш, нохчи-м хир вацара хьо. Кху чу а олий, нахе, короче, кху нахе кху чохь хӀара дуй, хьайн телефон хьалой бохуш, къамелаш ма де. Телефон нийса ю хьуна, сан йолуш ю хьуна номер. Окхаза TikTok чохь первый видео ю хьуна закреплённый. Цу тӀехь ю хьуна сан видео. ЛадогӀа деза, TikTok-о яздинарг дӀайоккхуьйту. Олу хьуна ас цу чохь. YouTube чохь ю хьуна сан номер. Хьан связи вала? Хьо мила ву хуур дара суна, суна дӀовш таса гӀерташ вега а заодно. Кхаллам дац, цхьа де лаьттар ма дац и вайгахь, дац и? Шуна ма ца моьттара шайн, эца уьстагӀий даьржаш шаьш лелаш хенахь, шаьш Тойоташ тӀе, Мерседес тӀе хевшина лелар ду. Ца моьттарий? Ца моьттара. КӀаддина дац шу, я тӀом бина бац, я тӀом бан доьналла долуш дац шу, я кӀаддеш дац шу. Къам ду аша чухоьхкуш дерг. Къам ду использовать деш дерг. Кху чу а волий, кху чохь къамелаш ма де. Межида ву боху ахь? Хьайн имам. Межида имам ву хьуна. А? Хьо Межидов Салахь хир ву-кх, а вуьйцург Межидов шу. КГБ белло. Вот оха признавать ца вон, КГБ молла ца вон, хьо а ца вон. Хьайн фамилия, цӀе а ала. Хаа дика ду тхуна, кхаллам жоп хьаьнгара деха. Эрам дацара иза. Тхан номерш а хоьттуш, тхуна кхерамаш тийса ма гӀерта. Окху чохь сан номер йолуш ю хьуна еза. А нах Ӏадбита кху чохь сан болу нах. Кхетий хьо? ДӀовш тесна вуьйр ву, я вуьшта вуьйр ву бохуш къамел дар дуй? Вайн нохчийн Ӏедалехь вийна санна ларалуш ду хьуна, вий гӀертар дуй, саг вий гӀертар. Шу вий гӀерташ дуй, уже оплатить дина дуй, я суна хууш ду шуна. 2 копейка шу мах бен, хам беш вац шуна шу. Кхетий шу? О Гамбурге уггар лекха колокольня юй, цу тӀера, я, шуна плевать деш ву шуна со. Кхетий шу? 2 копейка шу вешаш вац шуна, аша лелочунах а. Шу историяхь даиман иштта дуьсур ду. Историяхь-м шуна бен ца хетара шайн цӀе иза, иза-м ладно. Шуна Дала бекхам бийр бу шуна цунах. Шун хӀета-вета а жоьпе озийр бу, шу доьзалш тӀехь Дала уьш дакъаза бохур бу шуна. Делахь бира аша боьха тешам бехк. Веданара-м хир вара хьан ала, хьайн фамилия, цӀе ала, Веданара ца бохуш. Веданахь дукха нах ма бегӀий. Так, ладно. Асанна яц уьш просто. На, боьха хӀумаш ю-кх, боьха хӀумаш ю-кх просто. Нах байар дац, представить де. Представить де уьш просто. Доккха шаьш. ДӀа хӀун яйъана? ДӀа хӀун ваьккхина Адам? 11 ву, собар де. Собар де, буре а заблокировать, гӀо вина Адам, ас разблокировать вовне, цо хӀума ма ца бо. Так, аса суна ма яийталахь цуьнан номер, ас пхьагал йийр яра суна, ма яийталахь, ас пхьагал йийр яра цунах, ма е, саннех пхьагал, Ӏадден дукха. Витаеш. Собар деш, хӀара аса Ясмина йогӀун разблокировать. оскорблениеш ца хилча, хӀума дац суна, цара иштта аьлча, хьажимал собаре хила адам. Давайте ты таибо нежно и аккуратно, не спеша. Это из русского свина, да, там эйлари, бахари, да. Карачаево-Черкес, Дагестан, местные жители собрались на улице, требуют выселить евреев с их земли. Провокация шу-кх, очередная провокация. Дера ю, Ахьмад, дера ю, дукха яа йолуш. А, всё, мегар ду. Американский гражданство оьшура суна. Америке вогӀу веза американский гражданство оьшу. Абдаллах 95 аьлла, шен дац, шен гӀазкхаша елла йолу шен номер елла, хьо керста нахаца гӀаттор боху соьга. ХӀара, тӀаккха хьо гӀазкхашца гӀатто веза, тӀаккха везий? Муьжгашца. Кху чохь хӀинца, например, цхьаъ хир ма вуй шу хӀинца, гӀазкхашца связанный воцург, комментареш язъеш, кху юкъе а лелош дац, аса али, аса али бохуш волу. Шаьш а царех дӀакхеташ санна-м ца хета шуна. Шуна лардан йитира кху чохь дан хӀоттийнарг вай шуна. Комментареш дӀакъовла хууш я дӀа а ца къовлуш, йитина шуна специально, чтобы выговорились, дац. Хьо ЧДП чатехь ма ца хеза. Ца хеза юзеру, потому что суна нийса ца хета цара деш дерг. Абсолютно. Абсолютно. Цара ца оьшуш болу хӀумаш дуьйцу цара динах лаьцна кхидерг а. Ва алейкум ассалам, Серый. Шалом. Вай хьаьнца хила деза? Вай нохчаш хила деза, Арбидрон. Вай я президиум правительства ю. В лице Аяда Эдигова, Аллы Дудаевой, аса юха-юха дуьйцур ду шуна иза. И ду шуна вай боккъал долу Ӏедал, боккъала вай сагатдеш болу нах. ГӀазкхашца бац шуна уьш, точно. Вай цаьрца хила деза, вай нохчашца хила деза. Вай цхьанне ца хила ца деза. Вайца сага вац. Тахана оццул бомбанаш етташехьа, палестинчаша, эца Палестинера Ӏарбой, уьш палестинчаш бу аьлла бойуш бац. Просто бомбанаш етташ ю. А когда хьо хьа а лоций, концлагерь чу а вуллий, цу чохь нохчи ву бохуш расстреливать веш, зуда ялахь, бер далахь. И хьал дара вайна тӀехь хӀоттинарг. Цу вайна цара вай тергал ца дина. Цара вай тергал динехьарий, вай тахана дуьнений вай признать дий бохуш ду. И Америка ю, шун чӀогӀа новкъа йолу флаг ю, и шун новкъа хӀунда ю хаьа суна. Цхьацца берш-м ца кхеташ, цхьацца чу а бовлий шайн хӀумаш дуьйцуш берш хир бу. В основном ма шуна и новкъа хӀунда ю суна хаьа. Потому что вай Америку признать дан кхоьруш, гӀаскхаши чохь са дац. ХӀунда аьлча гӀаскхаш Американо вай признать дой, гӀаскхаш жоп дала дезар ду. Церинца къаннел къукъа яхана Ӏаш йолу и церан, и военный преступникаш юй, цара жоп дала дезар ду. Это для них кошмарный сон ду, цунах кхоьру уьш. Кхетий шу? И ду шадерг. Дела реза хуьлда, Н. Хьо ву-кх тӀаккха через керста нах признать яйта волуш Ичкери бу. Суна дӀовш мел деш верг. И дӀовш доккхина малин, и мичара дара? Бусалбачу наха дина дӀовш дарий, я аша шайн Ховса-Юьртахь дина дӀовш дарий иза? Шайна гӀаьскхаш хьаделла долу дӀовш ма дара аша, делла дарий, дохкина тесна кхечарна а, масана вийна аша, и дӀовш долуш. Аса гӀаьскхаш шайна луш долу ши сом бахьане Ӏаш волу и керста нах ма олу аша. Причём здесь шу керста нахана дала а делла ма ду, керста нах бахьане дохка а вуьйш, кхуза Ӏаш волу со а вуьйш, вен гӀерташ, кхерамаш дуьйш Ӏаш ма ву хьо. Хьо вообще нахана юкъахь вистхуьлу юьхь йолуш саг вац со, кхетий хьо? Хьо предатель ву, хьо къоман ямарт саг ву, хьо кӀело ву, дӀовш тесна нах байа гӀерташ, кхерамаш дуьйш Ӏаш, нах байа-м ваьхьар вацара хьо. Дац. Ткъа и керста ма олу аша. И шайн гӀаьскхи керста хилар дицло шуна. Шайн хозяеваш буй, шайн господаш. Шайн уьш керста хилар дицло шуна. Керстан бацара уьш бакъдерг, уьш сатанисташ бара. Самый настоящий. И шу Апти Алаудиновс чӀогӀа нийса олу, украинаш сатанисташ буй, запад сатанисташ буй. Шу ду шуна сатанисташ. Шу гӀаьскхи бу шуна сатанисташ. Шу гӀаьскхи сатанисташ бацаре, шу гӀаьскхи Красный площадь тӀехь, шу гӀаьскхи Ленин хир вацара Ӏуьллуш. Уггар ду гӀаьскхи байина волу. И ву шуна шу Дела. Кхетий шу? Хьал ЛГБТ, МЛГБТ, цунна сагатдеш ду шаьш бохуш. Ва шу ша йолу Москва ма ю ЛГБТ клубаш йолуш, открыто болх беш лаьтташ. И ца хууш ма дац шу шадерш а. Массо а регионашкахь, массо а городашкахь уьш я ма ю шу. Цхьа хӀун яа динарг ду. Шу ша вегга а ма ву, шу Путин педофил ву ма боху. Шу Дела Путин вуй, шу Кадыровий да. Шу де да, ца хаьа суна, да, нана в одном лице волу Путин вуй. Иза педофил. Бехк ма билла, дийцарна. Иштта, ну, и факт ю бохуш, дуьйцуш ду-кх иза. Факт ю бохуш, бераш, кегий бераш дезаш. Воккха саг ву-кх иза. Хьо хӀун дийца гӀерташ, хьо хӀун керста нах буьйцуш ву? Хьо гӀаьскхашна дегӀа а ваьлла дац, керстий, бусалбий, Палестиний, хӀарий бохуш, хьо хӀун дуьйцуш ду шу вообще дийца? ХӀинца только что гӀаьскхашна дуьхьал а ваьлла, ара а ваьлла, шен вахар, дахар кху дуьнен тӀехь охьадиллина волу дохк дӀовша а ма лина. Воккха уже къанвелла саг, за 50 шо а долуш волу саг, дӀовша а ма лина саг вий а вийна. Цунах гордиться а деш, суна а кхерамаш дуьйцуш ву. Ас бохург хӀун ду? Ма шайвега ву-кх свидетель. Вай байина болу вай нахах жоп доьхуш ву-кх со. Шу ду уьш байинарш, цундела шу кхоьру. Гой шуна, шу мел нелогичный, шу мел декъаза позици ю. ХӀара хӀума кечйинчул тӀаьхьа, шуьга жоп доьхучу хенахь, шу кӀорнеш, цициг кӀорнеш хилла дуьйлалур ма ду шу. Тхуна гина ма ду иза. Первый тӀом дӀабаьлча, первый тӀом балале, шу муха дара а, шу лелира а, шу санна долу нах ду гӀаьскхашца муьтӀахь дерш. Свобода слова яра шуна, Дудаевн, Масхадовн, аша суна кху чохь яздеш дерг, и шадерг Дудаевн, Масхадовн, Басаевн, массарна а дуьйцура-кх аша, цхьаъ шу хьа а лаьцна, кач тӀера хьа а лаьцна, хьайоьлла, мунда саг-м хьо яцара, извиниться дела ца элира шуна шуьга. ХӀинца аша муха гойту, бехк ма биллий, паччахь шайтӀа хьийзинийрий, хӀара динийрий бохуш. Шайн комплекс йолу дела леладо ас уьш, леладо аша уьш. Кхетий шу? Шайн комплекс йолу дела. Хьо-м яц цунна хьайн мостагӀа мила ву ца хууш ву бо Ичкерия навсегда. Хаьа хьуна цунна шен мостагӀа. Иза ву шуна, иза и ву шуна. Главныйниг дуй? Один из главных. Так, ладно, опять шу царнех къамел хилча хьайна, хӀара хуьлу-кх шу царна, да? Хьадийца айхьа фольгаша. И хӀун ю фольгаш? Сан просто красавчик ву, хьо къона ву, нохчий турпал ву, Дела реза хуьлда хьуна, са ваша. И хӀун ю хьан фольгаш, аьлла суна, чӀогӀа интересно дара суна. Хьадийца айхьа фольгашах хӀун дира? Фольгашар хӀун ю ахь, фольгашах? Сан хьан тесна дӀахьовш. Ва Ӏалайкум салам. Когда мы увидим твоё вчерашнее интервью? Вчерашнее яц, таханлера ю аса. Суна ца хаьа, маца гур ю. Гур ю, яц ца хаьа суна иза. Мичахь баьхьара цо? Кхуза немецкий цхьана СМИ чохь баьхьара цо. Маца хир ю ца хаьа суна. Суна цкъа хьаяйта еза цо иза, тахана кхана хьайоуьйтур ю цо суна и, тӀаккха ас добро елча, дӀа араволуьйтур ю аьлла, и элира-кх цо. Маца хир ю, гур ю ца хаьа суна. Радио тӀехь элира теша бохуш ву со цо. Цхьана. Дага ца догӀу суна точно. Так, Диан. Ахмат Псина, хӀа, ца веллера иза-м. Чу ечу информацию. Пока Путин гӀо лазо. Но это его не спасёт. На, яцара уьш, Аслан, церан паччахь яц те и боьрша? Аслан, наверное, поэтому сын Рамзика обвенчался с Путлером. Путло. Иза ма дидича. Ца Аслан, Асланбек. Салам алейкум из Израиля. Слава Ичкерии, свободу Ичкерии. Спасибо, Ильгар. Ва алейкум салам. Шалом, Израиль, шалом. Асан, почему ты называешь агент ФСБ? Ведь вред, как он мало кто делает. Ведь вред, как он мало кто делает. Какой вред он делает? А вот дийца. Дудаев, йо, элира цхьаммо. Дудаев ответил на русский час, со борз. Борз ю аьлла, признать вина со аьлла. Дудаев, йо, элира цхьаммо. Дудаев на русский час, со борз ю аьлла, признать вина. Иштта аьлла Джохарс аьлла. Джохара ма вара бакъдерг дийцича, дош меттара эр долуш дуй. Вонах саг вара Джохар бакъдерг дийцича. Так. Ладно, дӀаерзайо вай стрим тахана ма дидича. Тахана юха а тролльш царна къамелаш дар хила вай. Но зато вай дагара дӀа а волуш цхьа жиммал. ДӀа ма айта вай, лош муьлш бу. Ахмат Силас. Ахмат Силас юьйцу, дин дуьйцу, Палестин юьйцу, боьха мел болу мотт буьйцу. И шадерг мага мегаш кху юкъахь, короче, цхьа тоба ю-кх, короче, аш фабрика троллей. Ас комментареш дӀаяханчу хенахь, мел охьавелла, 50, 60 охьавелла, комментареш хьала ма латийна, юха 130, юха 200 хьалаваьллера, иза юха охьаваьлла. Мегар ду, ладно. Буьйса дика хуьлда, Аслан, эти арабские страны нам не помощники, никогда не были. Наш вероятный помощник — это Запад. Совершенно верно. Массарна а хуьлда вайн Дела реза, Хьамзат. Шуна массарна а хуьлда Дела реза. Шу гуш ду-кх шадерг, кхуза YouTube чохь долчарна, шуна шадерг ца го кху чохь дерг. Но просто сох теша мегар ду, не смотрите, хьийжа ца уьйш шуна цара дуьйцуш дерг. Ша йолу, короче, жӀаьла чу хецна ду. Цара и хӀунда деш ду? Ша дерг а кхаьа лелаш дерг. Дера деш ду, вай оцу тӀам юкъе озадан, вай кху дуьнене признать ца дайта. Первая задача вай дуьнене признать ца дайта ду шуна цара. Вай 1000 сов бехк боцуш болу, буьйнахь герз доцуш болу, нах байъина болу, нах поддержать бе боху вайга. Кхийтий шу? Хамас поддержать е боху шайн Путиний, шайн Кадыровий. Къомо ца йи и поддержать. Дела ву-кх гуш, суна и мел хазахета. Со ваккхий вийна а ца волу нохчийн къомах. Алхьамдулиллах, валлахи, цхьа жиммал сопереживать чӀогӀа дира ас, бакъдерг дийцича, шуна дӀа ца дийцарх и дац, по первый момент яра иза главныйнаг. ХӀинца-м со уверен, цхьаъ-шиъ валахь, дӀаводахь, короче, хир ву цигахь, но это уже их право, их выбор, да, если кто-то хочет умереть за Путина, ша цхьана хӀуманна вала вуьйда моьттуш, это его право, да. Главное, цхьа волна а йолаелла, нохчийн къам ца гӀаьтта, нохчийн къам ца гӀаьтта, кхин кавказча иштта гӀовттар бацара, нохчий ца гӀаьттина чӀогӀа хазахета. И Сирехь хилла вай опыт а ю, уже трагический опыт. Вай беш хилла болу болх а бу, кхайкхамаш а бу, хьалхе вай яра дийцина дара. ТӀаккха аргументированно вай яьлли аргументаш яра, Хамас хӀун ю, Россия хӀун ю, цара ша йолу лелош йолу и шалгӀийнаш, и церан лицемерие, и шадерг а. Цундела чӀогӀа хазахета, чӀогӀа хазахета. Россия юхур ю, Россия оьшур ю. Украинехь эшийр ю Россия. Россия гора хӀоттийр ю. ХӀара ша волу саг вуй, хӀара ша берш ша вац бохур долуш вуй, цо комментареш кху чохь язъеш берш бац. Ша ва ма вац. Ша чӀогӀа шуьца хила ма ву ша. Россия бӀаьрг хьаян езаш ма вац бохур долуш бохуш, эхь ца хеташ. Ши копеек, эхь, вообще, и ву ду а ца хаьа царна. Цундела шадерг дика ду шуна, вежарий. Вай хила йиш йолчуьнга хьаьжча. ХӀинца а кхача дезачуьнга дӀа ца кхаьчча вай, амма хуже, вон хила йиш йолчуьнга хьаьжча, чӀогӀа шадерг дика ду шуна. Вот по сравнению, как могло бы быть, именно в плохом плане, чӀогӀа дика ду шадерг а. Нохчийн къам самадовлуш ду, кхеташ ду. МостагӀа мила ву кхеташ бу, хӀара аьшпаш, хӀара боккха болх буй а вайн гондахь берг кхеташ бу, оцунах кхета деза вай, простой хила мегар дац вай, наивный хила мегар дац вай. Вай наивный ма олу кхара, наивный хила мегар дац, кхета деза вай. Кхетанчул тӀаьхьа цхьана Ӏуьргара бусалба саг шозза къовзо йиш яц. Цундела вай лара а луш, кхета а кхеташ, потихоньку хьан меттадогӀур ду шуна. ЦӀена нохчий бу шуна. Просто дукхий-дукхийна бу шуна. Просто тысячами бу шуна кху Европехь. ЦӀеннаш буй, гӀарчӀаьллаш. Иша хьаара бойр бу, гуча а бойр бу, вай шадерг а хир ду шуна. Главное, фашистский Россия дац, Ӏагӏа езаш ю иштта. Перемалывать Украинехь, хӀора дийнахь 500 вуьйш, 700 вуьйш, 1000 вуьйш, Ӏохаш ма буй уьш, Ӏохаш, Ӏохаш, Ӏохаш. НицӀ дӀабоккхуш бу Россигара. Цундела и шайгара ницкъ дӀабоккхаделла юлийна ю цара Палестинехь юлийна йолу и провокаци. Кхин а кхуза Европехь теракташ йийр ю шуна, вай дойур ду шуна, шайга далуш дерг дийр ду шуна, амма цхьа бакъ ду шуна, уьш эшна бу шуна. Царна просто цаьрца ловш бу шуна. Уьш цхьана дийнахь эшалур болуш бу шуна и гӀаьскхи. Цхьана дийнахь Америко гӀарчӀа дӀайолаелча, цхьа де уьш дац шуна. За 3 дня бахара цара Киев хьайоккхур ю. Вот и за 3 дня Россия гора хӀоттийна, на колени хӀоттийна, йоьлхуьйтур ю шуна и Россия. Просто нужно цуьнан и боевой потенциал юй, иза кхачо езаш ю. ТӀаккха цхьана а сех бац, хӀара дуьне сех дац. Тахана Украина яц Америкин доттагӀа. Я хилла яц, цхьацца берш бара Америкин доттагӀа, но в основном Украина, пророссийский яра. Цундела Украине аьлла, ша верг чуводар волуш вац шуна. Но зато хӀинца Израилан гӀо мел доккху го вайна. Вот иштта позици хила еза шуна вай нохчий. ТӀаккха ю шуна вай беран, вай берийн беран, церан берашна безопасность, гаранти ю шуна иза. Купол бохуш йолу, ракеташ чу ца йоуьйтуш йолу системий, дӀатухуш йолу ракеташий, дӀатухуш йолу дронаш, дӀатухуш долу герз, джавелинаш, мавелинаш, масанна ю уьш, керла йойлаш, тӀаьхьара йойлаш. И шайга а вай хила езаш ю шуна нохчий. Хезий шуна? Вай иштта юкъаметтиг хила езаш ю шуна. Кехат тӀехь дӀа а яздина, что мы военные союзники. Американский база НАТО, натовский база вай Ичкери гӀарчӀа дӀа а хӀоттина. Суна ас цу хӀуманна ойла еш хенахь, суна ас моьттинарг ду, суна хетарг, суна луург дуй, картина хӀутту суна бӀаьргаш хьалха. Валлахи, и картина суна хьалха лаьтташ ма ду. Что вай иштта маьрша цу Кавказехь цхьа а доза а доцуш, лела а йиш йолуш. ГӀарчӀ вай университеташ йолуш, вай молодёжь кхиъна хаза мехкарий, кӀентий, дуьнен чохь мел йолу университеташка деша а боьлхуш. Второй сорт а боцуш, третий, пятый сорт а боцуш Россияхь санна. Дуьне мел ду вай паспортца, вай ахчанца лела йиш йолуш. Вайна тӀекховда ваьхьар вацара саг а, вай Америкица союз хилча. Вайга постоянно вайгахь арми а хилча. Цу натовский базехь вай тӀемалой, вай салтий, вай къоман нах хир бу цигахь. ДукхагӀберш. Болх беш, служить деш, кхидерг деш. Иза ю-кх вай выход, и ю-кх вай безопасность, суна гуш ерг. На 100 лет вперёд. На 100 лет. ГӀаьскхашна ца лаьа иза. ГӀаьскхашна бохкабеллачарна ца лаьа иза. Ну, и некъ бара-кх вайга Дудаевс хьакхийдинарг. Дудаев на Запад ориентированный саг вара-кх. И на Запад ориентированный волу дела, и церан мостагӀа вара. Цундела цара и ве а вийра. Шайна дуьхьал волу дела, ша вега. Мегар ду, Дела реза хуьлда шуна, Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла. Всё будет Ичкерия, Дала мукъалахь, Ӏадика йойла шу. Господи, благослови Америку. Мохь хьокхуш дац, мохь тоха лаьа суна шуна, гай этӀа а деш дац, Господи, благослови Америку. ТӀаккха делахь цхьацца верг нерваш слабый йолуш хир ву-кх, ца тухуш Ӏа тӀаккха со. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса.